Góðan dag. Í dag þriðjudagurinn 10. nóvember árið 2020. Klukkan orðin rúmlega 5. Við það dróst aðeins að hefja þennan bæjarstjórnarfund, en ég segi hér með fund bæjarstjórnar á Akranesi númer 1321 settan. Og mættir eru til fundar eftirtaldir bæjarfulltrúar. Það eru Rakel Óskarsdóttir, Valgarð Jónsson sem hér talar og stýrir fundi sem forseti bæjarstjórnar, Elsa Lára Arnardóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Kristinn Hallur Sveinsson, Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson, Bára Daðadóttir og Ólafur Adolfsson. Og starfsmenn fundarins eru Sævar Freyr Þráinsson, bæjarstjóri, og Steinar Dagur Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs, sem að sér ritun fundargerðar. Og ég býð fundarmenn velkomna til fundar. Fundurinn fer fram í fjarfundi og verður fundargerð þá samþykkt með rafrænum hætti í lok fundar. Áður við göngum til dagskrár þá óskar forseti eftir með vísan til c-liðar 15. greinar samþykktar stjórn og fundarskrifstofu Akraneskaupstaðar að tekið verði inn með afbrigðum mál númer 2011114 fyrir málefni hjúkrunarheimila. Og málið verður númer 5 í dagskránni verði afbrigðin samþykkt. Og nú best forseta orðsendingum að eitthvað ólag sé á hljóðinu. Hafa fulltrúar meðtekið þessa tillögu að taka inn mál með afbrigðum. Hún hefur komist til skila og þá bara óska ég eftir því að þeir sem að samþykkja það að taka þarna inn þetta mál númer 2011114 málefni hjúkrunarheimila að gefa merki þeir sem samþykkja það. Og það samþykkt með 9 atkvæðum. Þannig að þetta mál verður þá númer 5 á dagskrá. Og látum okkur nú sjá. Og við göngum þá til dagskrár og fyrsti fundarliður 03-191. Þetta COVID-19 ákvörðun samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra samkvæmt 6. bráðabirgðaákvæði sveitarstjórnarlaga. En ákvörðun samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra til að tryggja starfhæfi sveitarstjórna og auðvelda ákvörðunartöku við stjórn sveitarfélaga hefur verið framlengd til 10. mars árið 2021. Auglýsing þess efnis birtist í B-deild stjórnartíðinda þann 15. nóvember síðastliðinn. Og hér liggja fyrir bæjarstjórn í raun 3 tillögur. Í fyrsta lagi að sveitarstjórn sé heimilt að nota fjarfundabúnað á fundi sveitarstjórnar, fagráða og nefnda sveitarfélagsins. Í öðru lagi að engar takmarkanir verði á fjölda fundarmanna sem taka þátt í fundum með fjarfundabúnaði. Og í þriðja lagi að heimilt sé að staðfesta fundargerði með samþykki í tölvupósti eða með öðrum rafrænum hætti. Og orðið laust þessa tillögu. Ef einhver óskar eftir að ræða hana. Og það er enginn sem kveður sér hljóðs. Þannig að þá förum við í afgreiðslu, atkvæðagreiðslu þessi mál. Og þá les ég tillögurnar. Þetta bæjarstjórn samþykki í fyrsta lagi að sveitarstjórn sé heimilt að nota fjarfundarbúnað
á fundum sveitarstjórnar, fagráða og nefnda sveitarfélagsins. Já, og í öllum tilvikum er sem sagt um að ræða framlengingu umræddra bráðabirgðaákvæða til 10. mars næstkomandi. Og þeir sem að samþykkja tillögu A að sveitarstjórn sé heimilt að nota fjarfundabúnað á fundum sveitarstjórnar, fagráða og nefnda samkvæmt 1. tölulið 1. málsgreinar auglýsingarinnar eru þá beðnir að gefa merki. Og það eru allir sem samþykkja það. 9.0. Tillaga B að engar takmarkanir verði á fjölda fundarmanna sem taka þátt í fundum sveitarstjórnar, fagráða og nefnda með fjarfundabúnaði, samanber 2. tölulið 1. málsgreinar auglýsingarinnar. Þeir sem samþykkja þetta gjöra svo að gefa merki. Það er samþykkt jafnframt 9.0. Og þriðja tillagan að heimilt sé að staðfesta fundargerðir með samþykki í tölvupósti eða með öðrum rafrænum hætti, samanber 5. tölulið 1. málsgreinar auglýsingarinnar. Þeir sem samþykkja þetta gjöra svo að gefa merki. Og það eru 9 atkvæði til samþykktar því. Þá förum við í annan fundarlið og hann hefur málsnúmer 20.138, Landsbankinn, yfirdráttarumboð og skilmálar. Bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 29. október síðastliðinn að veita í samræmi við 50.8. samanber 50.5. grein sveitarstjórnarlaga númer 138 frá árinu 2011 Sævari Frey Þráinssyni, bæjarstjóra Akraneskaupstaðar, fullt og ótakmarkað umboð til þess að óska eftir því við Landsbankann að yfirdráttarheimild verði veitt á tilgreindan veltureikning Akraneskaupstaðar að tilgreindu hámarki samkvæmt meðfylgjandi fylgiskjölum og ítarbókun. Og bæjarráð veitti Sævari Frey Þráinssyni, bæjarstjóra Akraneskaupstaðar, jafnframt heimild til að óska eftir breytingum á yfirdráttarheimildinni til lækkunar frá hámarksfjárhæðinni og að fella hana niður. Og þessari ákvörðun bæjarráðs er hér með vísa til bæjarstjórnar til endanlegrar ákvörðunar. Orðið er laust þessa tillögu. Það er enginn sem að óskar eftir að taka til máls. Þannig að þeir sem að samþykkja þá í samræmi við 58. og 50.5. grein sveitarstjórnarlaga númer 138 frá árinu 2011 að veita Sævari Frey Þráinssyni, bæjarstjóra, fullt og ótakmarkað umboð til þess að óska eftir því við Landsbankann að yfirdráttarheimild eru veitt og tilgreinda veltureikning og samanber framangreint að veita bæjarstjóra jafnframt heimild til að óska eftir breytingum til lækkunar eða niðurfellingar. Þeir sem samþykkja þetta eru þá beðnir að gjöra svo að gefa merki. Og það eru 9 atkvæði til samþykktar fyrir þessari ákvörðun. Þá förum við í þriðja fundarlið. Hann hefur málsnúmerið 19.10.179, Fjölliðjan, uppbygging á Dalbraut 10. Meirihluti bæjarráðs samþykkti á fundi bæjarráðs þann 15. október síðastliðinn að farið verði eftir sviðsmynd 1 í lokaskýrslu starfshóps framtíðarhúsnæði Fjölliðjunnar. Og þeirri ákvörðun meirihluta bæjarráðs er hér með vísað til umræðu og ákvarðanatöku í bæjarstjórn og orðið er laust og fyrsta mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta mál er svo sem ekki að koma í fyrsta sinn hérna inn á borð til okkar í bæjarstjórn og hefur svo sem nokkurn aðdraganda og ætla ég ekkert svo sem að fara yfir þann aðdraganda á svo komnu máli. Eins og forseti segir þá stendur til að samþykkja tillögu meirihlutans. Það sem var samþykkt í bergmálar allt. Eru allir mjútaðir? Forseti en ekki mjútaðir. Þá hef ég aftur lestur.
Það sem til stendur núna að leggja fram tillögu meirihlutans þá tillögu sem samþykkt var í bæjarráði þann 15. október síðastliðinn og var þá samþykkt af fulltrúanum Valgarði Líndal Jónssyni og Ragnar B. Sæmundsyni í fjarveru formann bæjarráðs. Í ljósi umræðunnar og þeirra hvatningu sem við sjálfstæðismenn höfum fengið í þessu máli viljum við bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja fram eftirfarandi tillögu með leyfi forseta að fá að lesa hann upp ef hann jankar til mín. Takk fyrir það. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til við bæjarstjórn Akraness að fresta ákvörðun val á leið við uppbyggingu á fjölliðinni, vernduðum vinnu og hæfingarstað. Fresturinn gefur tækifæri til ítarlegrar skoðunar á uppbyggingar áformum með hliðsjón af breyttu skipulagi á aðliggjandi lóðum og fari fram samhliða fjárhagsáætlun gerð fyrir árið 2021. Og með þessari tillögu fylgir greinargerð sem ég ætla einnig að fá að lesa upp fyrir ykkur og aðrir bæjarfulltrúar hafa fengið þessu gögn send í dag. Brunin í fjölliðinu á Akranesi í maí á síðasta ári varð öllum íbúum bæjarins mikið áfall og ekki síst þeim þangað sóttu vinnu sína. Þar sem skemmdir af völdum brunans urðu miklar var strax ljóst að grípa yrði skjótt til bráðabirgðaráðstafana svo tryggja mætti hið gefandi starf sem þar fer fram. Það tókst og þá leið skapaði bæjarstjórn sér nauðsynlegt andrými til þess að ákveða hvernig haga skyldi uppbyggingu og aðstöðu fjölliðinnar til framtíðar. Fyrsta skref bæjarstjórnar var tekið svo í upphafi árs 2020 þegar hún tók einróma ákvörðun að starfsemin yrði áfram á lóðinni á Dalbraut 10. Í kjölfarið var skipaður starfshópur sem átti samkvæmt erindisbréfi að skila mögulegum sviðsmyndum uppbyggingu starfseminnar við Dalbraut. Samningar náðust svo á milli Akraneskaupstaðar og Festi hf framtíðarlóð undir starfsemi dótturfélags fyrirtækisins N1 sem rekur bensínstöð og dekkjaverkstæði. Leið losnuðu lóðir fyrirtækisins Dalbraut og Þjóðbraut sem var hvalreki á fjöru starfshópsins í vinnuferlinu og opnaði á skipulag mun stærra svæðis og skapaði rými til þess að hýsa ýmsa tengda starfsemi fjölliðinnar eins og dósamóttöku og búkollu nytjamarkaðs. Þá ljóst að frístundastarf fyrir fötluð börn og ungmenni þarf húsnæði sem hæfir betur þörfum þess hóps og tækifæri til þess að hugsa þá starfsemi í nálægð við starfsemi fjölliðinnar. Á fundi bæjarráðs þann 15. október síðastliðinn ákveðu bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar og Framsókn með frjálsum að uppbyggingu fjölliðinnar skyldi háttað á þá leið að rústir fyrir hús yrðu endurbyggðar og vitaskeitt byggingu samkvæmt teikningu frá árinu 2007. Þrátt fyrir að hús fjölliðinnar hafa á sínum tíma verið sérhannað til starfseminnar sem hófst árið 1989 hafa þarfir og aðstæður breyst umtalsvert á þeim 30 árum sem síðan eru liðin. Nú horfum við til næsta áratugs með uppbyggingu aðstöðu þessarar mikilvægu starfsemi. Fyrir bruna fjölliðinnar kom í ljós alvarlegur mygluvandi í húsnæðinu sem ekki var komist fyrir. Umfjöllun fjölmiðla á síðustu dögum myglu í húsum ásamt þeim alvarlegu áhrifum sem hún getur haft á heilsu fólks og hversu erfitt hefur reynst að uppræta hana með viðgerðum kallar á endurskoðun á því mati sem meirihluti bæjarráðs lagði til grundvallar sinni ákvörðun. Fjölmörg dæmi einstaklinga á Akranesi sem glímt hafa við veikindi vegna myglu tala einnig sínu máli. Dæmin sanna að fyrirtæki og sveitarfélög hafa reynt að koma í veg fyrir að þessi vágestur lifi í húsakynnum þeirra en niðurstaðan leiðir oftar en ekki til niðurrifs. Þá hefur jafnvel verið kostað miklu til sem reynist á glatafé. Heilsa fólks dýrmæt og verður ekki metin til fjár. Að hafa þessa vá yfirvofandi óþarfa áhætta og að stefna viðkvæmum einstaklingum inn í mögulega ótryggt húsnæði umhugsunarvert. Því segjum við horfum saman til framtíðar, látum hanna og byggja nýtt húsnæði fyrir starfsemi fjölliðinnar
Húsnæði sem mætir öllum nútíma kröfum sem gerðar eru til starfseminnar. Mætir þörfum starfsmanna og væntingum skjólstæðinga nú og til lengri framtíðar. Horfum á ný tækifæri á stækkaðri lóð. Tækifærin eru svo sannarlega til staðar, því vilji er allt sem þarf. Og undir þessa tillögu skrifum við bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, Rakel Óskarsdóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Einar Brandsson og Ólafur Adolfsson. Takk fyrir þetta, forseti. Ég loki máli mínu á svo komnu máli. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og tölva mín segir mér að ég sé mjútaður. Er það nokkuð rétt hjá henni? Nei. Það var einhver misskilningur. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og lagt hér fram tillögu að ákvörðun í þessu máli verði frestað og það er tillaga málsmeðferð. Þannig að orðið er laust frestunartillögu bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Heyra allir í mér. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég vil byrja á að bara þakka fyrir það að til hann hafi komið og borist okkur fulltrúa meirihlutans fyrir fundin í dag og það var vel og bara byrja að þakka fyrir það. En það sem mig langar allavega að segja allavega í byrjun á þessari umræðu er að eins og hefur komið fram í áfundum og í spurningum til þeirra sem er í starfshópnum og voru, hvort að þau teldu húsið uppfylla þær nútíma kröfur sem að þessa starfsemi gilda, hvort þetta væri nægilega gott húsnæði, þá hafa það alltaf verið svör þeirra sem í starfshópunum hafa setið að þau hefðu aldrei skila tillögu til okkar sem þau teldu að væri ekki góð. Undanfarna daga hef ég einnig verið að hafa samband við fólk sem hefur einmitt setið í starfshópnum og aðila sem starfa í Fjölliðjunni og verið að ræða þessa hluti og það er mikill vilji hjá þeim sem þar starfa, allavega sem ég hef talað við, að við finnum leið til að við komum sem fyrst inn í húsnæði. Það er einnig verið í umræðinni hvort að hvað varðar þessa þætti og umræðinu mygluvanda að fá óháða sérfræðinga, þeirra sem til dæmis hafa verið í umræðinu undanfarna daga, til þess að það verklag sem þarf að nota við þetta og við þessa uppbyggingu, að við það verði bara fengnir óháðir sérfræðingar sem munu taka út verkið og passa að öllum kröfum hollustuhætti á vinnustöðum og að fólk fari ekki inn í heilsuspillandi húsnæði. Og það er aldeilis ekki ætlun meirihlutans það að fólk fari inn í húsnæði sem muni á einhvern hátt ögra þeirra heilsu eða lífsgæðum. Því fer fjarri. Þetta mál hefur dregist á langinn hjá okkur. Við erum öll sammála það að viljum að hópurinn sem starfar í Fjölliðjunni, starfsmenn Fjölliðjunnar, komi sem fyrst í viðunandi húsnæði og þar með er ég ekki að gera lítið úr þeim húsnæði sem þau eru í núna, en það uppfyllir ekki þær kröfur sem við erum að gera til hæfingar og þeirra starfsemi þurfum að láta fara fram.
Hvað varðar framtíðaruppbyggingu fjölíðjunar, þá mun fjölíðjan framtíðarinnar ekki verða til í einu húsnæði eða einu byggingareit. Fjölíða framtíðarinnar verður til og að hluta til inn í stofnunum Akraneskaupstaðar, að fólk fái meðal annars hæfingu líka í þeim stofnunum sem við rekum og eigum. Og það mikilvægt að við sem samfélag búum til fleiri störf þar og sýnum þar gott fordæmi fyrir hinn almenna vinnumarkað á því að hæfing geti farið fram annars staðar líka. Hvað varðar byggingareitin, þá sé ég því ekkert til fyrirstöðu að fjölíðjan geti risið þarna og svo mun hún halda áfram að þróast á þessum reit. Hvað varðar búkollu og aðra tengda starfsemi sem að geti risið til framtíðar. Þannig ég ætla ekki að segja meira svo stödd en ég veit á eftir að fara hellingsumræða fram þetta og ég vona bara að við getum átt góða umræðu. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ása Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og orðið enn laust þetta mál. Og bæjarfulltrúi Kristinn Halli Sveinsson biður orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem áhlýða. Það margt alveg ágætt í þessari tillögu og ég ætla bara að fara aðeins yfir þetta frá mínu bæjardyrum. Ég get ekki samþykkt þessa tillögu eins og hún framsett. Mér finnst margt orka tímalis í henni, bara fara yfir nokkur atriði, sko. Varðandi það mín skoðun að það endurbyggja fjölíðuna og nota þær teikningar sem eru til, það hefur ekkert áhrif á það deiliskipulag sem síðan hægt að nýta til að efla starfsemi á þessu reit milli Þjóðbrautar og Dalbrautar. Húsið, það sem þarf að horfa á hvernig húsið lítur út að innan og það er það sem við erum að fara í núna. Svo tek ég eftir því að það talað að tengja, ég veit ekki hvort það hefur verið að tala að tengja frístundaþjónustu fyrir fötluð börn og ungmenni inn í fjölíðuna. Frístundastarf fatlaðra barna og ungmenna bara frístundastarf barna og á að vera rekið á sama stað og frístundastarf annarra barna. Og það náttúrulega bara alls ekki í lagi að vera stuðla aðskilnaðir í fatlaðra barna og annarra barna með svona tillögu. Þannig að ég get bara engan veginn tekið undir það og það hins vegar spurning hvort að við þurfum að efla aðstöðu fyrir frístundastarf barna á Akranesi. Annað sem ég hjó eftir í tillögunni það að það fullyrt að sem sagt, svona miklu vandi leiði oftar en ekki til niðurrifs. Ég kaupi það ekki, ég man eftir 2 húsum sem hafa verið rifin, ég held að fleiri séu miklu. Og svo tala rústir fjölíðunnar. Mér finnst þetta mjög gildishlaðið orðalag og húsið skemmt en það ekki rústir. Ég held við ættum að gæta okkar hvernig við tölum. Ég bara áskil mér rétt til að taka aftur til máls en ég hef lokið máli minni í bili. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Halli Sveinsson hefur lokið máli sínu og orðið laust. Og bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir óskar eftir að fá orðið. Gjörðu svo vel. Heyrist í mér? Já. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem á okkur hlýða. Það kannski bara ein spurning frá mér til sjálfstæðismanna, en hún snýr að því hvað það í þessari teikningu, þessari upprunalegu teikningu
sem að þið teljið ekki mæta nútíma kröfum og nauðsynlegt að breyta? Hvað það sem svona afgerandi í þeim? Það mikilvægt að það komi fram. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Mig langar kannski að byrja á því að fara aðeins yfir það sem formaður bæjarráðs fór yfir hérna í upphafi. Varðandi í rauninni það að nýtt húsnæði fyrir fjölliðina væri í rauninni ekki kannski fjölliðan í heild sinni til framtíðar. Og ég get alveg tekið undir það, en það í rauninni í mínum huga breytir ekki því að það sé betri kostur að byrja frá grunni í því að byggja þá aðstöðu sem þarf fyrir þá hæfingu sem við þurfum að hafa í sérstöku húsnæði, vegna þess að öll starfsemi fjölliðunnar kemur ekki til með að verða í rauninni staðsett út í fyrirtækjum. Það verður alltaf einhver miðlæg starfsemi og þá í rauninni bara mikilvægt að við vöndum vel til verka. Ég held að við viljum öll og séum einhuga að vilja vel og mér finnst kannski áhugavert að við séum í rauninni á þeim stað vera að taka ákvörðun það hvort að húsnæði sem að brann verði notað áfram þegar það hafi komið í rauninni upp miklu vandi, þegar í rauninni þetta hefur ekki verið metið af sérfræðingum. Eins og ég skil það núna, þá ekki búið að liggja ekki gögn fyrir það hvort að það hægt að koma í veg fyrir það með góðum hætti að mygla taki sig upp aftur í húsnæðinu og það í rauninni mat margra allavegana að það væri að það muni vera aukinn kostnaður við það að byggja við frekar heldur en að byggja nýtt. Það koma yfirleitt alltaf í ljós vandamál og það svo sem tekið á því að hluta til í kostnaðaráætlun þegar við erum að byggja við eldra húsnæði. En ég held svo sem að eins og ég segi að við séum öll með sama vilja að vilja skjólstæðingum Akranskaupstaðar sem að koma til með að vinna þarna vel og kannski svo í svari aðeins bæjarfulltrúa Kristni Halli Sveinsinni varðandi frístundastarf fatlaðra barna að þá snýst tillaga okkar ekki að því að fara að aðskilja fötluð börn frá öðrum börnum og mér þykir bara leitt að það misskilist svona og við hefum kannski getað vandað orðavalið okkar betur. En þarna í rauninni erum við bara kannski að vísa í það að sú aðstaða sem við höfum í dag fyrir frístundastarf barna hentar illa fötluðum börnum. Þannig að og verr heldur en öðrum börnum. En það þýðir ekki það að við myndum ekki byggja upp frístundastarf fyrir öll börn á sama stað. En ég tel að það væri jákvætt að hafa það þarna á þessum reit í rauninni á svipuðu svæði og það í dag, það sem mitt á milli grunnskólana og þá líka í tengslum við fjölliðina þar sem þá líka sértækur mannskapur með sérfræði þekkingu sem að hugsanlega getur þá starfa á báðum stöðum og svo framvegis. Þannig að það í rauninni bara það sem við erum að hugsa, þannig að það sé sagt. Við erum alls ekki að leggja það til að það sé fari fram hér einhver aðskilnaðarstefna, alls ekki. Þannig að ég vildi bara koma þessu á framfæri. En ég vona bara, og kannski ég sakna þess aðeins að bæjarfulltrúi
Kristín Hallur taki í rauninni afstöðu til tillögunar. Þú veist, auðvitað má alveg vera að við megum vanda orðaval og svo framvegis en og að höfum ekki orðað einhverja hluti nógu vel. Það má alltaf gera betur í því. En hver er efnislega afstaða þess sem sagt bæjarfulltrúans gagnvart því að leggja stað í uppbyggingu þar sem við getum horft á þetta á víðari grunni og hugsa máli til lengri framtíðar. Og ég vil kannski bara líka segja það að við erum að tala byggingu sem á eftir að standa væntanlega áratugum saman og flesta byggingar 40 ára eða lengur. Og 1 ár í því samhengi frekar lítið og ég skil vel að það fólk sem er að vinna núna í fjölviðinni vilja auðvitað horfa til þess að stytta tímann sem mest. En við verðum að líka hafa kjark og þor til að horfa til þess að við erum að byggja upp til margra áratuga. Og í því samhengi verður 1 ár kannski ekki svo stór þáttur. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel, Einar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem á okkur hlýða. Ég ætla svo sem ekki að bæta miklu við þar sem bæjarfulltrúin Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kom inn á Ég get tekið alveg undir allt sem hún sagði. Mig langar aðeins að koma því á framfæri að mér finnst við vera að gefa kannski meirihlutanum svona tækifæri til að stíga hans tilbaka með því að óska eftir þessari frestun að minnsta kosti og til þess að við getum þá litið yfir þetta mál eina ferðina enn og veita hvort að við getum náð einhverju samstöðu þetta og ég tek undir það sem Sandra Margrét Sigurjónsdóttir bæjarfulltrúi svaraði Kristni Halli Sveinssyni bæjarfulltrúa varðandi það misskilninga hjá honum að við ætlum að fara að aðskilja eitthvað einstaklinga eða annað. Eina sem að ég og kollega mínir hafa tekið undir það að við höfum tækifæri til þess að skipuleggja þennan reit sem eina heild án þess að vera að hafa einhvern startreit í því sem þá í rauninni húsi sem er brunnið og að sumra mati allavega ónýtt, sumir meta það sé hægt að nýta það en það kom hér fram að við höfum ekki fengið í rauninni neitt svona sem má kalla sérstakann sérfræðing í þessum málum og þá sérstaklega myglumálunum sem eru svolítið hittamál. En munurinn í rauninni sem ég skynja á því sem minnihlutinn tala fyrir í sambandi við deiliskipulagsbreytinguna á svæðinu það að þeir meirihlutinn honum finnst í lagi að skipuleggja svæði í kringum brunahúsið en við í rauninni viljum skipuleggja svæði í heild sinni þar sem við höfum þetta tækifæri og fengum það upp í hendurnar. Ég hef nefnt hér áður ýmsa kosti og hvað við getum gert. Okkur vantar lóð fyrir íbúðakjarna, okkur vantar lóð eða húsnæði fyrir það sem kom hér fram áðan, frístund.
Þannig að það eru margir möguleikar sem við getum leyst með því að skipuleggja svæðið í heild sinni. Ég er ekkert að segja að þetta sé það sem komi á lóðina, en nokkuð vantar þessa vinnu að hún fari á stað til þess að við getum horft á möguleikana sem við höfum. Við megum í rauninni ekki, nú kannski skrýta ég skuli segja að vera svona ferköntuð, en við verðum að horfa fram í tíman og ég ætla að vona að meiri hlutinn geti nú tekið því að fresta þessu stuttan tíma. Þetta þarf ekkert kannski marga vikur eða mánuði, en tökum eitt snúning á senn. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel, Ragnar. Takk fyrir. Forseti, bæjarfulltrúi og aðrir sem á hlýða. Það er kallað eftir afstöðu til þessara tillögu. Mín afstaða er alveg skýr, ég segi þvert nei. Og af hverju segi ég nei? Í mínum huga er þessi tillaga bara sett fram til þess að tefja málið og komið veg fyrir að vera farið upp í þessu uppbyggingu. Við erum í þeirri stöðu í dag, eftir samninga við Festi, að við höfum skipulagsvaldið á öllum reitnum. Það var ákveðið innróma í bæjarstjórn að þeir eru byggt upp í Dalbreið 10 og nú höfum við þá möguleika að skipuleggja lóðina út frá þeim reit. Fjölliðan verður miðpunkturinn, þar byrjum við og við skipuleggjum svæðið út frá henni en ekki að fjölliðinni. Í þessari greinargerð er margt sem ég furða mig á. Það er til dæmis mikið talað myglu, en í hvaða gögn eru bæjarfulltrúar að vísa og í hvaða vinnu. Það væri gott að fá það fram. Eins og hefur komið fram hérna að þá var starfshópur fenginn í verkið, starfshópur skipaður af embættismönnum á bænum sem eru okkar sérfræðingar í þessu, sama hvort það sé í málefnum fatlaðra eða starfsmenn innan af skipulags- og umhverfissviði sem eru sérfræðingar í málefnum sem við koma byggingum bæjarins. Þau leggja til ákveðna sviðsmyndir, þetta er ein af þeim og eins og bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir kom inn á hérna áðan og bæjarfulltrúi Elsa Lára Árnadóttir, þessi fulltrúar á allir eftir þessi umræða hófst. Þeir hafa náttúrulega allir sagt og það sem við vissum fyrir að ekkert af þessum fulltrúum starfshópsins myndi leggja til eitthvað sem þeir héldu að þeir væru að leggja fólk eða aðra í hættu. Líkt og bæjarfulltrúi Kristín kom inn á, Kristín Halldórs Sveinsson hérna áðan, að þá kemur líka fram í tillögunni að oftast nær eru húsin rifin. Ég leitaði til Google frænda hérna meðan umræður voru og ég get ekki fundið öll þessi hús sem hafa verið rifin. Vissulega hafa verið rifin stór hús, skólabyggingar á höfuðborgarsvæðinu og annað, en það er líka hús sem hafa verið farið í misheppnaðar viðgerðir áður. Við teljum okkur og þeir sem hafa skoðað þetta að það sé hægt að koma í veg fyrir þetta, að sjálfsögðu verður það byggingarefni sem hefur orðið fyrir tjóni, það verður að fjarlæga. Það kom í tjóninu varð mesta tjónið á þakinu og það náttúrulega verður farið í gagngera endurbætur á því og eftir stendur skelin. Ég held að við séum að leggja fram mjög góða tillögur, við séum á réttri leið og þessi tillaga sé eingöngu sett fram til þess að tefja málið. Takk fyrir, en ég myndi gjarna vilja fá að vita í hvað þeir eru að vitna með mygluna, hvort þetta sé huglagt eða orðið á götunni eða í hvað menn eru að vitna. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Og minni bæjarfulltrúi á að nota spjallið, það er ágætt að gera það til að biðja orðið. Og bæjarfulltrúi Kristinn Sveinsson,
óskar eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel, Kristín. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég er bara ánægður með það svör bæjarfulltrúar Söndru Margrétar Sigurjónsdóttur og Einars Benediktssonar þennan misskilning eða túlkun á textanum í greinargerðinni. Sko ég sé samt ekki af hverju frístundastarf tengist fjölliðinni. Þetta eru tveir ólíkir vinnustaðir og tveir ólíkir hópar fólks, annars erum við að ræða börn og unglinga og hins vegar er það fullorðið fólk sem sækir atvinnu. Og þetta er vinnustaður. Ég er hins vegar ánægður með það að við erum sammála að það þurfa að gera eitthvað í aðstöðu fyrir frístundastarf og þá frístundastarf allra. Sá staður sem að frístundastarf fer fram núna í þorpinu hentar náttúrulega alls ekki öllum. Það er annarri hæð með erfiðri lyftu, þungum hurðum. Þannig að ég er bara gleðst yfir því að við finnum sameiginlegan punkt þarna. Varðandi vinnuna við deiliskipulag, þá er þetta bara, og hönnun og reitnum, þá er þetta bara dálítið spurningin hvorum megin þú byrjar á banananum, sko. Hvort þú opnar hann á handfanginu eða á rassinum, sko. Og við erum samt sammála við ætlum að borða banan. Og ég er ánægður með það. Takk fyrir. Kristján Atli Hreinsson hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson biður Heyri í mér, herra forseti. Heyri forseti í mér? Já, ég heyri í þér núna, já. Já, herra forseti, já, takk, ágætu bæjarfulltrúar. Ég heyri sínu minnst í forseta. Það er svona eins og sé einhver málmhljómur og sért inn í tunnu eða bjöllu eða einhverju álíka. En mér langar kannski aðeins til að leggja orð í belgi þessa umræðu. Það kemur eiginlega dálítið spánskt fyrir sjónir að meirihlutin skuli vera svona pirraðir yfir þessari tillögu. Af því ég held að það hafi eiginlega verið nokkuð fyrirsjáanlegt að þessi tillaga myndi koma fram og hún er ekki sett fram til þess að tefja málið. Ég ætla bara að fullvissa formann skipulags- og umhverfisráðs Ragnar B. Sæmundsson það. Tillagan er ekki sett fram til þess að tefja þetta mál, en það kemur skýrt fram í tillögunni að það er verið að gera ráð fyrir því að við þurfum jú að fara í fjárhagsáætlanagerð og við náum að ljúka þessu starfi eða þessari skoðun á þeim tíma. Svo það sé sagt. Ég velti líka fyrir mér að því við erum nú að ræða þetta mál og ef við tökum nú bara efnislega afstöðu til tillögunar, þá snýr tillagan að því að það er verið að fresta ákvörðun á þessum fundi hér, en við gætum til dæmis tekið ákvörðun á síðasta fundi fyrir jól. Ef við næðum að skoða þá vinkla sem uppi eru. Þannig að töfin ætti ekki að vera nein. Og að því hér var umræða banana, þá minnir þetta mig svolítið á það, þessi umræða, að því ég held að við hljótum öll að vera sammála það að Fjölliðuhúsið stingur dálítið í stúf við byggingar á Dalbrautarreit og því er ákveðið tækifæri fólkið í því núna að endurnýja allt það hús og þannig að það sé til prýði ekki bara innan, heldur líka utan. Ég hefði borið fulla virðingu fyrir því ef hér hefði verið teflt fram af hálfu meirihlutans rökum sem til dæmis snúa því að sú lausn sem á borðinu hún til dæmis færi betur með fé skattborgarann á Akranesi, því það er auðvitað ákveðið sjónarmið. Það er ljóst að þessi tillaga, ef að Fjölliðuhúsið yrði rifið og það yrði byggt á nýjum grunni, þá
allavega stefnir í að það verði dýrari framkvæmd. Og það í sjálfsögðu alveg rök að menn horfi til þess. Það var hrein tilviljun að það var Kveiksþáttur núna í vikunni og sá Kveiksþáttur held ég að hafi opnað augu okkar margra fyrir því að það getur verið gríðarlega erfitt að koma í veg fyrir svona myglu sem að þar var lýst. Nú hef ég engin sérstök gögn til að vísa í varðandi fjölliðuna en ef að ég skil það sem maður kallar má þá orðið á götunni að þá hafi verið þar myglu vandamál og ég sé allavega að minnsta kosti ekkert að því að við athugum það hvort að slíkt hafi verið að ræða og ef að svo reynist vera að þá fáum við þá sérfræðinga til þess að skoða það að minnsta kosti. Bára Daðadóttir nefndi líka, bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir nefndi líka að hvaða væri sérstakt í þessu sem að við gætum bent á að myndi ekki rúmast innan gamla húsins hjá Fjölliðunni og við höfum heldur ekki neitt í þeim efnum. En við sem áttum samtal við starfshópinn, ég vil allavega, það kom mér þannig fyrir sjónir, að starfshópurinn hefði í rauninni ekki þá mynd að hann gæti byrja frá grunni og við ætluðum að vinna með það að Fjölliðuhúsið yrði ekki partur af þeirri mynd. Heldur hefði menn hreint borð og menn hefði líka fjárhagslega hreint borð. Þannig menn gætu lagt til ákvarðanir sem jafnvel kostuðu umtalsvert meiri fjármuni heldur en að nýta Fjölliðuhúsið. Og ég held í rauninni að það vantar aðeins upp á það að hálfu meirhlutans að skýra af hverju kemur ekki til greina að þeirra hálfu að núverandi húsnæði Fjölliðunnar verði rifið og það verði byggt á nýjum grunni. Mér finnst það standa eftir að það verði skýrt. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel, Rakel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Þetta eru ágætar umræður sem fara hér fram, mismálefnalegar þó, en ég tek undir það sem hefur verið sagt að ég held að við viljum öll róa í sömu áttina. Mér þykir miður orð formanns skipulags- og umhverfisráðs núna í þessu máli að segja þvert nei við tillögu okkar í þessu máli. Mér þykir það mjög miður og ákveðin þvermóðska í málinu að vilja ekki taka þennan snúning sem Ólafur Adolfsson bæjarfulltrúi nefnir hér áðan og færði góð rök fyrir því. Og ég tek undir orð hans að tilgangur okkar hér var alls ekki að tefja málið. Það hefur bara orðið gríðarleg umræða í samfélaginu í kjölfar allra þessar umræðu í fjölmiðlum. Það hafa margir komið að tali við mann og rætt þessi mál. Og ég veit ekki hvort að formaður skipulags- og umhverfisráðs er að vísa þannig í orðið af götunni. En þegar að fólk í rauninni fer yfir sögu sína að hafa verið í byggingum með myglu og mist heilsu, að þá metum við það ekki til fjár. Mér finnst kollega mínir í Sjálfstæðisflokknum hafa farið vel yfir af hverju við erum að koma fram með þessa tillögu varðandi skipulagið og það var kannski það sem að Bára Daðadóttir bæjarfulltrúi var að spyrja um. Og ég held að það þurfi ekkert frekar rökstuðning. Við viljum ekki byggja við núverandi hús, við viljum horfa á reitin og sjá hvaða tækifæri við höfum á heildina séð og horft til framtíðar. Mér finnst svolítið í þessari umræðu, ekki bara í dag heldur hér áður líka, að
formaður skipulags- og umhverfisráðs, hann einhvern veginn svolítið að ýja að því að við séum að tala niður störf þessa starfshóps. Og það þykir mér líka miður. Þetta eru embættismenn sem voru valdir í þennan starfshóp sem áttu að koma með ákveðnar sviðsmyndir, ekki beinar tillögur eða beina tillögu að við ættum að fara leið A eða B. Það hefur þá verið misskilningur af minni hálfu. Í upphæði kom í rauninu bara ein tillaga og svo komu fleiri tillögur þar sem var kallað eftir því að starfshópurinn myndi skila sínu verki sem ætlast var til. Og það hefur verið farið yfir það hér að það dýrara að byggja nýtt hús. En við viljum líka bara kannski varpa því fram, það ekki bara skynsamlegra? Þegar við horfum til framtíðar og mörg rök komi hér frá sjálfstæðismönnum í dag þess efnis. En ég vona að umræðin eftir að vera uppbyggileg og leiða okkur á góðan stað í þessu máli. Takk. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á líða. Ég ætla nú ekki að hafa þetta langt. Ég ætla bara að leggja áherslu á það að sem bæjarfulltrúin Rakel Óskarsdóttir kom aðeins inn á hérna áðan að það starfshópurinn í rauninni, hann leggur ekki til neina ákveðna lausn, allavega ekki í skýrslunni og það hefur þá verið einhverjum samtölum við meirihlutann eða eitthvað sem stýri því. Það algjörlega á forræði meirihlutans að taka þessa ákvörðun út frá þá þessari skýrslu. Mér finnst líka, eins og við komum hérna fram, að okkur vanti svona haldbær rök fyrir því að hverju viljinn svona sterkur að halda í þetta hús sem eru efasemdir og það var komið hér inn á með myglu að það er vaxandi vandamál og gagnvart heilsu fólks og hérna við þurfum að vanda okkur mjög vel í því. Ég veit ekki hvort að menn misskilja mig þegar ég að tala deiliskipulagið og þann möguleika að þegar þú hefur ákveðin reit og það ekkert inn á honum þá hefur alla möguleika í heimi til að gera það sem þú vilt. Ef það eitthvað inn á þessum reit, þá þarftu að aðlaga restina af því sem þú ætlar að setja á reitin, því húsnæði eða því sem á staðnum. Þannig að það segir sig nokkuð sjálft að ef þú ert með hreint blað, að þá mikið betra að geta skipulagt svæðið. Það ekkert víst að fjölliðan yrði akkurat nákvæmlega á þeim stað sem hún núna ef við skipuleggjum upp á nýtt. Það getur vel verið að við myndum nota tækifærið og færa húsið á reitnum og þannig að þetta nýttist betur og það bara mín skoðun og ég bara átta mikið á því akkur menn telja það betra að skipuleggja nýja byggð á þessu reit í kringum þetta hús sem að fjölliðan var í. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra en ég ætla ítreka það að það ekki tillaga starfshópsins að fara þessa leið. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir óskar eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Takk kærlega fyrir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúi, bæjarstjóri og aðrir sem á þetta líða.
það er rétt sem að bæjarfulltrúi Einar Brandsson segir að starfshópurinn lagði ekki til neina einustu leið en á fundi til dæmis bæjarráðs með þessum með starfshópnum sem fram fór núna í haust var meðal annars þeirri spurningu varpa fram að hvort þeir teldu þessa tillögu verið í lagi og umræða tillögurnar og í samtölum allavega mínum við fulltrúa úr starfshópnum þá hefði starfshópurinn aldrei lagt fram tillögu í sinni skýrslu saman hvort að þessi tillögu eða einhver önnur sem þau teldu að væri varasöm eða styddist ekki við þær kröfur sem á að gera til starfsemi sem þessara eða aðra hollustuhætti á vinnustöðum eða nokkuð annað. Þessi tillaga er ein af þeim tillögum sem að starfshópurinn lagði til. Þeir hefðu ekki lagt fram þessa tillögu, hefðu þeir áhyggjur af því að væri verið að stefna heilsu fólks í hættu. Það er ekki hægt að vera með þetta heilsu fólks. Ég veit það. Og þegar það er spurt hvað er það, af hverju vill meirihlutinn fara þá leið sem að við höfum verið á hingað til, þá er það tímalengdin. Það er tímalengdin og það ákall sem er frá starfsmönnum Fjölliðjunnar það að hæfingarhlutin, honum er ekki fullnægt þar sem hann er núna. Það er ekki starfsemi til heilla og starfsmönnum að vera mikið lengur á þeim stað þar sem þau eru og tímalengdin skiptir máli fyrir þetta starfsfólk. Þannig að við höfum dregið þessa ákvarðanatöku og fyrir mitt leyti getum við ekki dregið hana lengur. Fjármögnunin skiptir líka máli. Mér finnst fyrir mitt leyti að á meðan við ákveðum framtíðar áform alls reitsins, N1 reitsins, að þá getum við ekki látið þennan hóp sem nú þegar er búin að bíða eftir því hvað við ætlum okkur að gera til framtíðar. Á meðan bíða þau í óvissu hvaða leið verður farin og hvert við ætlum að stefna. Og í samtölum mínum allavega, þá er sú bið og sú þolinmæði á enda. Og mér finnst mjög mikilvægt að við horfum til þess og við horfum til þess að fá óháða sérfræðinga sem taka út verkþætti og tryggja það að heilsu fólks verði ekki ógnað. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og forseti ætlar að fá að ég ætla að fá að skjóta aðeins inn í umræðuna þar sem að vísað var í ákvörðun bæjarráðs eða meirihluta bæjarráðs þar sem að á bæjarráðsfundi þar sem að ég satt og stýrði fundi sem varaformaður og bæjarfulltrúi Ragnar G. Sæmundsson satt einnig og umrædd ákvörðun var tekin að þar lögðum við fram bókun þar sem að mörgum í rauninni af þeim spurningum sem að hafa komið fram varðandi ákvörðun og stefnu meirihlutans svarað af því að ég tel eins og kom fram í máli bæjarfulltrúa Elsu Láru Arnardóttur að þá skiptir tíminn og peningar máli í því hvers vegna meirihlutinn hefur þá skoðun sem hann hefur. Það er ekki þannig eins og komið hefur fram að starfshópurinn hafi lagt fram einhverja eina ákveðna tillögu en þetta er ein af tillögunum sem að starfshópurinn lagði fram
eins og komið hefur fram að þá telur starfshópurinn með þessu, með því að endurbyggja núverandi húsnæði við Dalbraut 10 og fara í þessa viðbyggingu samkvæmt fyrirliggjandi teikningu, að þá það mat starfshópsins að þetta sé góður kostur til að tryggja starfsemi fjölliðunar fyrstálflags húsnæði til framtíðar. Og ég treysti fólkinu sem sat í þessu starfshópi til þess að vita þetta og geta sagt okkur þetta, okkur sem að tökum síðan pólitískar ákvarðanir. Auðvitað skiptir það síðan okkur bæjarfulltrúa máli að þessi sviðsmynd sem að við teljum að sé rétt að fara, að hún skuli vera jafnframt sú leið sem að metin ódýrust. Og ég vil líka bara benda á það og halda því til haga að það liggja verðmæti í uppistandandi byggingum. Samkvæmt mínum upplýsingum að þá var þetta hús ekki allt varðandi í myglu. Heldur það komu vísbendingar eða sem komu niðurstöður rakaskemmdir í þaki. Og eins og kom fram í máli bæjarfulltrúa Ragnars B. Sæmundssonar, þá verður þakið væntanlega rifið og skipt byggingarefnin sem hafa orðið fyrir þessu skemmdum. Þannig að og ég í þessu starfshópi satt líka fólk sem að veit miklu meir húsbyggingar heldur en ég og sama þar, ég treysti því fólki til þess að vita þetta. En ég ætla ekki að tala svo sem meira þetta mál hérna úr stóli forseta, en ég vildi bara benda á þetta að það sem að kom fram í bókun minni og bæjarfulltrúa Ragnars B. Sæmundssonar þegar þetta var afgreitt í bæjarráði, að við tölum að þetta sé ódýr leið og að í uppistandandi byggingu liggja verðmæti. Það væri sóun af verðmætum að rífa núverandi hús og farga því þegar hægt að endurbyggja það með myndarlegum hætti, og við teljum það og teljum okkur hafa staðfesting á því úr skýrslu starfshópsins að með því að fara þessa leið þá fái fjölliðjan gott og myndarlegt húsnæði sem að mæti öllum kröfum sem til slíkra starfsstöðvar eru gerðar. Og til að svara spurningu bæjarfulltrúa Ólafs Adolfssonar það hvort að áhersla okkar á að fara vel með skattfé almennings og Akranesi liggi til grundvallar, þá svarið við því klárlega já. Auðvitað skiptir það máli. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Og næstur á mælendaskrá sýnist mér vera bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, það ekki rétt hjá mér? Held ég hafi ekki mist af keðjunni. Gjörðu svo Ragnar. Takk fyrir, forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem hlýða. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson kom inn á fund sem ef ég að fara rétt með, ef ég að vitna í sama fund, var haldinn af umhverfisskipulagsráði og velferðarráði, sameiginlegur fundur, þar sem við fundum með hluta af starfshópnum. Upplifun Ólafs var að það hefði ekki komið skýrt fram með húsnæði. Upplifun mín alls ekki svo sama, en það spurði ég orðrétt á þeim fundi að ef starfshópurinn byrjaði með autt blað og við myndum byggja nýtt hús yfir fjölliðuna, hvort þau teltu starfseminu vera í betri málum, hvort þau fengi betra húsnæði, og svarið var nei. Þau telja húsnæði sem fyrir í dag sé gott og það sé hægt að bæta það. Það hafi verið mikið lagt í það á sínum tíma og þó við færum á stað og byggðum algjörlega nýtt húsnæði, þá væri það ekkert endilega betra. Þannig upplifun okkar að því ekki svo sama.
Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kallaði hérna eftir viðbrögðum áðan, afstöðu til þessari tillögu. Ég svaraði því, þannig ég veit ekki alveg hvaðan okkur þetta kemur bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir svona óvart. Ég kallaði hérna eftir í áðan að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vitnið í einhver gögn út á þessari myglu sem mikið gert úr í þessari greinagerð, úr grein sem birtist í Skessuhorninu og Skagafréttum daginn. Ég get upplýst bæjarfulltrúanum að það var unnin skýrsla. Mannvit var fengið til þess að taka út húsnæði og skilaði skýrslu 29. apríl 2019, 10 dögum áður en húsið brann. Í þeirri skýrslu kemur fram að það eru vísbendingar myglu. Það eru staðir þar sem greinist, það sem er sagt að það þurfi að skoða máli mun meira. En þetta er aðalega þakið og eins og við vitum í brunanum þá fór þakið illa. Þakinu verður að sjálfsögðu skipt út, það verður farið í þetta. Þannig að ég deili alveg sömu skoðun og þessi sérfræðingar sem á okkar vegu sem hafa skoðað húsið og sagt að það sé hægt að koma í veg fyrir þetta. Að við séum ekki að taka neina áhættu. Þannig að, og mér finnst þegar bæjarfulltrúar setja fram svona fullyrðingar, þá finnst mér það bara, mér finnst það ekki í lagi. Mér finnst að bæjarfulltrúar verði, af því það eru úti fólk, það eru kjósendur og það eru íbúar og aðstandendur sem lesa þetta og það er ekki í lagi að sá efa ef menn hafa ekki sannanir eða staðreyndir. Orðið á götunni getur ekki verið eitthvað sem við birtum opinberlega og blásum út. En það var sannarlega farið í þessa skoðun og þetta eru atriði sem við vitum af og þegar verður farið í húsið þá verður þessu náttúrulega fylgt eftir að þessum byggingarefnum við sem sagði áðan verður skipt út og húsið lagað. Hvað annað? Það var komið hérna inn á áðan að þessi tillaga þyrfti ekki að þýða annað en að við værum að fresta málum nokkrar vikur. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom hér inn á áðan að með því að skipuleggja allan reitinn að þá gæfist okkur hugsanlegt tækifæri að færa fjölliðin innan reitsins. Nú veit ég ekki hvaða bæjarfulltrúar eru upplýstir samningin við Festi, en Festi verður á þessum reit cirka næstu 2 árin. Þannig að ég veit ekki hvort að bæjarfulltrúar sé að leggja það til bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að við byrjum framkvæmdir eftir 2 ár og síðan það er að leiðandi að þeir starfsmenn sem í fjölliðinni starfa geti hort fram á það að þeir séu jafnvel að flytja í nýtt húsnæði eftir cirka 3 til 4 ár. Það er tími sem er bara algjörlega ólíðandi fyrir starfsemi. Við vitum, húsnæði sem er í dag er í sjálfu sér fínt húsnæði. Það sinnir vinnurhlutanum á stóru leyti, en hæfingarhlutinn, það er ekki boðlegt. Þar hafa verið árekstrar og í ástandi eins og núna í þessum COVID, þar sem áður var hægt að dreifa hæfingarhlutanum á fleiri staði í bænum, þar sem það er ekki hægt núna, þá er þetta bara starfsemi sem er mjög brothætt og hún þolir ekki svona bið. Hvað varðar skipulagið húsnæðinu, þá er það náttúrulega vissulega svo að þetta er hönnun frá 2007. Það er allir í starfshópnum sammála það að ramminn sé góður, en það þarf að fara í að skoða innra skipulag og það verður gert. Auðvitað hafa kröfur til aðbúnaðar og aðstöðu breyst á þessu tíma og þeim verður að sjálfsögðu mætt. Þegar húsnæðið var tekið í notkun, gamla fjölliðan, 89, þá var þetta fyrsta sérhannaða húsið undir svona starfsemi á landinu, en því miður þá á lokametrónum þá fóru menn í aðgerðir, í sparnaraðgerðir og klipptu út loftræstikerfi og annað sem er, ef þið lesið skýrsluna, meðal annars orsakaþáttur í þessari myglu í húsnæðinu. Það eru loftgæði og loftskipti, þetta er yfirfullt hús, þetta er löngu sprungið. Þarna erum við með dósaumbúðir, alls konar umbúðir í vinnurhlutanum. Ég er fullviss að nýja húsnæðið verði fyrirmyndar og eftir að mæta öllum þessum kröfum og við getum öll orðið stolt af því. Takk fyrir.
Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og orðið laust. Sýnist ekki að það sé neitt sem að Jú, það bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir sem óskar eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel, Sandra. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Þetta áhugaverð umræða. Við langar kannski aðeins að víkja að þessari umræðu fjárfestingakostnað og annars líkt að hann skipti þetta máli og ég verð fyrst til að samþykkja það, þetta þarf að velta því fyrir sér hvernig við förum með skattfé borgarana. En það er hins vegar mín trú að ef okkur tekst vel til í því að skipuleggja þetta starf til framtíðar með í rauninni einfaldara hætti, að þá ætti líka að vera hægt að ná fram mögulegum mögulegri hagræðingu í rekstrarkostnaði og þá líka viðhaldskostnaði og það auðvitað fljótt að telja líka og ekki síður mikilvægt þegar horft til fjárfestinga að horfa á líftímakostnað slíkra fjárfestinga. Það að segja hvað kostar líka að reka þá bæði þá starfsemi sem í byggingunni og að reka bygginguna sjálfa út frá í rauninni því skipulagi sem lagt af stað með og það finnst mér hafa vantað upp á í rauninni í þeirri greiningavinnu og ég hef í rauninni nefnt það áður í tengslum við þetta mál að það vanti upp á í þeim gögnum sem liggja fyrir hver líftímakostnaðurinn í þeim valkostum sem eru lagðir til grundvallar og það er mín trú að það færi betur á því að hefja þetta með hvítt blað og ég held að það sé alls ekki vilji okkar sjálfstæðismanna eða ég veit að það er alls ekki vilji okkar sjálfstæðismanna að vera að tefja þetta mál. Það er bara einlæg trú mín að það sé betra að byggja frá grunni. Og ég get nú bara sagt það að ég ber mikið hjarta til Fjölliðunnar eins og aðrir bæjarfulltrúar. Og mér myndi aldrei detta það til hugar að leggja fram hér einhverja tillögu sem væri til þess fallin að valda þessu fólki tjóni ef ég teldi að það væri ekki eitthvað gott í því. Og ég get alveg skilið að þeir sem eru, eins og ég sagði áðan, að þeir sem eru að starfa í Fjölliðunni vilji horfa til þess að við minnkum þennan tíma. En ég velti líka fyrir mér að því að við erum að tala að hæfingarhlutinn sé ekki í viðunandi húsnæði eins og er. Höfum við leitað leiða til að leysa þann vanda þá núna? Eru aðrar leiðir upp á borðinu? Þú veist, mér finnst við vera svolítið skammsýn og ég ætla að kalla að mér finnst við svolítið vera að byggja í kringum klósettið. Þú veist, í staðinn fyrir að horfa til framtíðar og velta fyrir okkur, þú veist, hvernig í alvörinu best að skipuleggja þetta? Og við höfum nú svo sem rætt einlæglega annað skipulag hér í bæ, þar sem við höfum verið sammála, allavega ég og formaður skipulags- og umhverfisráðs, það að það hafi verið kannski rasað ráð fram stundum hér fyrir árum og ég bara fyrir verulegum vonbrigðum með það að meirihlutinn sé ekki tilbúinn eins og ég heyri í raun umræðuna til þess að íhuga þessa tillögu okkar og taka þetta samtal við okkur núna í fjárhagsáætlunargerðinni, hvernig við getum gert þetta í sátt og samlyndi þannig að við séum öll sannfærð það að við séum að fara bestu leiðina. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir biður orðið. Gjörðu svo vel, Bára. Takk. Forseti, bæjarfulltrúar og þeir sem á okkur hlýða. Mér langar bara kannski svolítið bara að ávarpa það að ég er alveg mjög glöð að við séum að taka þessar umræður og það skiptir bara miklu máli að við komum okkar pælingum á framfæri. En kannski það sem mér finnst svona vanta í
í þetta og kannski að heyra frá Sjálfstæðisflokknum hvort að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafi rætt þetta mál við starfsfólk Fjölliðunnar og þá við starfsfólkið og við fagaðilana á hvernig þeir sjá fyrir sig hvort að þeir myndu vilja breyta þessu einhvern veginn. Af því í rauninni hef ég ekki heyrt neitt í þá átt og þetta lítið þetta sem Fjölliðuna sín og vilja komast aftur í Fjölliðuna. Og á sama hátt oft verið að tala efasemdir varðandi húsnæðið og þannig að því ég hef heldur ekki heyrt orðið vör við neinar efasemdir að heyrt neitt af því hvar kom þessar efasemdir fram og í hvaða hópum eru það. Takk. Bæjarfulltrúi Bára Dagadóttir hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson biður orðið. Ólafur, gjörðu svo vel. Heyri í mér? Heyri forseti í mér? Já, heyri vel í þér, gjörðu svo vel. Takk. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar, bara svona kannski til að rúlla upp að loka þessari umræðu minni hálfu þá áttaði mig ekki alveg hvað Bára Dagadóttir að biðja hún að velta fyrir sér þá upplýsingum varðandi mygluna eða óánægju starfsmanna eða ég náði ekki almennilega hvað hún var að velta fyrir sér í þeim efnum en ég verð eins og að segja að ég var fyrir pínullu vonbrigðum með framlag bæjarfulltrúar Ragnars B. Sæmundssonar til þessara umræðu sem formann í skipulags- og umhverfisráði að hann í rauninni setti fram í upphafi síns máls svona eða í að því að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins væru að skálda upp þessi atriði að verða mygluna því að við höfum ekki neina gögn til að vísa í. En kemur síðan fram með upplýsingar það að hann hafi skýrslu undir höndum sem að hægt sé að lesa úr að séu rakaskemmdir í húsnæðinu og möguleikar á því að það sé mygla til staðar. Ég alveg sannfærður það að starfsfólk Orkuveitunnar sem beið í fjölda ára eftir því að það staðfest að það væri mygla í Orkuveituhúsinu og að hún væri að valda þessu alvarlega tjóni á heilsu þessara starfsmanna og raun bara vitni. Ég alveg viss það. Þeir hefðu þegið að það skoðað sem fyrst og menn myndu stíga varlega til jarðar ef slíkt var að ræða. Þannig að ég held að sagan hefur allavega kennt okkur það að þegar að ræða myglu vandamál þá eiga menn að stíga varlega til jarðar og menn eiga að leggja mikið á sig til þess að staðfesta og uppræta myglu í húsum. Og jafnvel taka erfiðar ákvarðanir að rífa hús eins og hefur verið gert við fjöldan allan á húsum. Og síðasta dæmi kannski í rauninni algjörlega nýtt hús hjá Orkuveitunni fyrir utan skólann í Kópavogi. Ég velti líka fyrir mér auðvitað þannig að starfsfólki í Fjölliðunni og þeir sem hafa nýtt sér þá þjónustu auðvitað vilja þeir komast aftur á sinn upprunalega stað og húsnæði sem við erum með í dag er ekki kannski það sem við hefðum vilja geta boðið upp á. Og kannski aðrir möguleikar sem við erum ekki búin að skoða nægilega vel af því að þetta barst okkur í hendur tiltölulega fljótt og við náðum að búa þá til andrými. Getum við bæjarfulltrúar ef við litið í eigin barm og sagt, gátum við verið fljótari, gátum við verið ákafari í því að leita lausna fyrir Fjölliðuna. Hvað hefur þetta mál dregist lengi til dæmis í skipulags- og umhverfisráði? Gat skipulags- og umhverfisráði verið fljótari í sínum verkum? Getur verið að við höfum beðið ótrúlega lengi eftir tryggingafélaginu, þar sem við vorum að karpa tryggingafé. Getur verið að hluti af þessum töfum sem orðið hafa sé bara einfaldlega okkur að kenna. Ég vil allavega treysta því að við höfum tækifæri til að taka skynsamlega ákvörðun og það er ekki skynsamlega ákvörðun að mínu mati eins og staðan uppi núna að ákveða það að fara í að byggja við núverandi húsnæði Fjölliðunnar án þess að ganga algjörlega skuggum það að önnur úrræði séu ekki betri til lengri tíma litið og að við höfum komið í veg fyrir þessa myglu.
Það finnst mér að vera algjört lykilatriði. Takk. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu og orðið er laust að nýju. Og það er enginn sem að óskar eftir að fá að taka til máls. Jú, það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og síðan eftir honum bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Ragnar, gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti og aðrir bæjarfulltrúar. Ég þykir mjög miður ef ég valdi bæjarfulltrúanum Ólafur Adolfsson í vonbrigðum. Það vill ég síst í þessu. Þegar umræðan Myglu var hérna áðan, þá kallaði ég eftir ykkar gögnum, engin svör bárust og það sem ég var að benda á, ég er alveg sammála því að við eigum að stíga varlega til jarðar. Mér finnst það alvarlegt þegar kjörnir fulltrúar að kasta svona út í umræðina á þess að hafa gögn undir höndum, á þess að geta bent í eitthvað. Mannvit vann skýrslu fyrir bæinn sem var skilað 29. apríl 2019. Út frá þeirri skýrslu getum við unnið. Þar koma fram ábendingar og auðvitað þegar verði farið í ferli núna, þá verða þeir aðilar fengnir að borðinu til þess að skoða málið, til þess að fara yfir þetta. Hvað varðar bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kom inn á áðan með þarna og bæjarfulltrúi Óli Adolfsson húsakostinn, hvort við hefðum, ef ég hef skilið þetta rétt, raun og veru gert nóg þegar við fórum á stað að leita húsi. Ég held að það hafi verið velt við öllum steinum, allir möguleikar skoðaðir og á þeim tíma þá var sú lausn sem félögin í dag langt besta lausnin. Það var það lausa húsnæði sem hentaði langt best undir þessa starfsemi. Það gerir það hins vegar ekki til langframa. Þegar ákvörðun var tekin í bæjarstjórn að byggja aftur upp á Dalbraut 10, þá var líka búið að velta fyrir sér öðrum kostum. Þá búið að velta fyrir sér öðrum lóðum í bænum, hvaða möguleika höfðu við möguleika á því að samhliða uppbyggingu á Dalbrautarveitnum að fara að nýta jarðhað líkt og verið að gera í þjónustumiðstöðinni. Niðurstaðan var sú, einróma ákvörðun bæjarstjórnar, að Dalbraut 10 væri besta staðsetning fyrir framtíð uppbyggingu á félöginni. Ég veit ekki hvort að skoðun bæjarfulltrúa hafi eitthvað breyst á þeim tíma, en ég er ennþá sannfærður allan að þetta hafi verið rétta niðurstaðan. Og ég enn og aftur held að við séum á réttri leið. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel, Rakel. Já, takk fyrir kærlega, herra forseti. Og aðrir bæjarfulltrúar og aðrir sem að mögulega okkur hlýða. Kannski fyrsta bregðast við því sem að Ragnar B. Sæmundsson nefndi hér áðan að ég hafi undrast á því að það hefur verið kallað hér eftir viðbrögðum og ég hef verið undrast á því að viðbrögðum komi frá Ragnari. Ég var nú kannski ekki að undrast á því, heldur var ég að undrast á í rauninni viðbrögðum hans og hvernig hann svarar okkur. Og í rauninni sé ekki tilbúin í samtal. Það þykir mér bara svo miður að mann skuli ekki geta hort á tillögur annarra. Það er bara vægast sagt sorglegt. Og svo er að tala um það að það séu svo fá hús sem hafa verið rifin vegna myglu. Orkuveita Reykjavíkur flutti bara út úr húsinu hér á Akranesi þó að sé ekki búið að rífa það. Það stendur ekki til að fara inn í það aftur. Það er næsta hús við fjölliðina. Íslandsbanki, Kirkjusandi, skólar í Reykjavík. Við getum haldið áfram að telja. Ég ætla líka bara að spyrja þar sem að vera að kasta hér spurningum á víxl. Var þessi skýrsla lögð fyrir skipulags- og umhverfisráðs sem að formaður skipulags- og umhverfisráðs nefnir hér í ræðusinni? Var þessi úttekt lögð fyrir ráðið? Það var ágætt að fá kannski svar við því. Mér
brá eins og mörgum sem að horfðu á þáttinn á RÚV, Kveik þáttinn. Það sem verið að tala að hlutlausa úttekt og formaður bæjarráðs nefnir þá svo sem aðeins í inngangi sínu hér áðan. Að horfa hlutlaust á þessi mál og reyna að vega og meta hvort að þetta sé eitthvað sem hægt að laga eða ekki. Formaður skipulags- og umhverfisráðs nefnir það líka hér áðan að rétt fyrir brunan kemur upp þessi mygla. Og það farið að stað að leita fyrir brunan að mögulegum húsnæðum til þess að starfsemi geti verið í og ég veit ekki hvort að við höfum gert nóg þar en formaður skipulags- og umhverfisráðs er sannfærður að við höfum gert það. Gott og vel. Við erum að tala líka það, við þurfum að drífa okkur svo mikið af því þetta er óviðunandi ástand. Ég vil bara líka spyrja, getum við gert þetta með öðrum hætti á meðan við erum í þessari biðstöðu? Er möguleiki að hæfingin fari annað? Það væri kannski ágætt að fá svar við því. Ég held að svo sem að þessi umræða, veit ég hvort við komumst eitthvað lengra með hana, mér þykir það miður að við séum bara á þessum stað, að við séum að karpa eitthvað hús sem að er í rauninni ekki á góðum stað. Þá er ég ekki að meina á Dalbrú 10, held ég þá er ástand húsins ekki gott. Og að sérfræðingar okkar í hópnum sem eru embættismenn að þeir eru ekki lagt til hennar kost ef þeir hefur teldan ekki nægilega góðan. Ég er alveg viss að þeir hefur gert það en var leitað sérfræði aðstofuna þá. Maður bara svona spyr sig í ljósi umræðunar í kringum við Kveiksþáttinn. Og mér skilst að næstu 2 þættir Kveiks haldi áfram að fjalla myglu í húsum og efnum. Þannig að það verður bara fróðlegt að fylgjast með því. Þannig að annars bara þakka ég fyrir allavega þessar umræður. Að þó að mér heyrist ekki hafa fært okkur neitt lengra og endurtek það að það er nú gert með hjartan og við séum að vinna þessa tillögu svona, ekki að tefja málið. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og eru fleiri sem óska eftir að taka til máls áður en að, það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem biður orðið. Gjör svo vel, Ragnar. Forseti og bæjarfulltrúar aðrir sem áhlýða, bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir sagði hér áðan að myglan hefði komið upp, myglan kom ekki upp í húsinu. Það er ekki rétt. Hins vegar voru rakaskemmdir í húsinu sem ákveðið var að skoða og þá komu fram sterk merki það að það væri mygla að gerjast. Það voru aðalega í ryki og öðru. Það er rakið til eins og ég kom inn á áðan, bara slæmra loftgæða. Húsnæðið hefur ekki fengið nægilegt viðhald síðustu ár. Það lag inn í það, til dæmis á síðustu kjörtímabili, farið í að þétta það en ekki farið nægilega langt. Bara frá upphafi hefur bara því miður eins og bara margar á okkar byggingum, húsnæðið ekki fengið nægilega gott viðhald. Aftur, það snýr aðalega þaki, það verður skipt. Þar mældist mygla og þannig þá náum við að losna við hana. Orkuveituhúsið var ekki, hliðin á fjölliðinu var ekki dæmt ónýt. Hins vegar er kostnaðarskýrsla þar sem er nokkuð há. Orkuveitan matar sem svo að starfsemi þeirra er búin að breytast það mikið hér á síðustu árum að þeir þurfa ekki húsnæði af þessu tagi. Húsnæði sem er að byggja núna upp í Flóahverfi er aðalega verkstæðishúsnæði, ekki skrifstofuhúsnæði eins og þetta. Það er sjálfsagt aðalega ástæðan fyrir því að Orkuveitan ætlaði ekki að fara í viðgerðir húsinu.
Já, það hafa vissulega verið rifnir skólar. Íslandsbanki á Kirkjusandi var aðalega rifinn vegna þess að það verktakinn sem átti húsið eða aðilinn sem átti húsið, hann fór í frekari uppbyggingu. Það voru samt sannarlega mjög slæmt tilfelli af myglu þar. Við eigum byggingar hérna í bænum, það sem hefur verið mygla, hefur verið komið í veg fyrir. Nú síðast þegar var farið í viðgerðir á Brekkubæjarskóla, þá kom í ljós mygla sem náðist að koma í veg fyrir. Það var ekki ákveðið að rífa skólann. Við höfum verið í mygluvandræðum, eða það hafa verið mygluvandræði í sama húsnæði og hýsir bæjarskrifstofunnar. Þar hefur farið fram mikil vinna. Þetta getur verið vissulega mjög erfitt, en í þessu tilfelli þá einskorðast þetta ef við vitum nokkurn veginn hvar myglan í húsnæðinu, eða hvar hugsanleg mygla í húsnæðinu, ef það er rétt með. Og fyrir það verður girt þegar húsnæði verður gert upp. Því tel ég enga ástæðu til þess að rífa það. Við höfum verið að tala um kostnað, lauslega áætlað ef við förum í skýrsluna og skoðum byggingarkostnað og stærð á húsnæðinu, þá getum áætlað að við séum að spara 200 milljónir. Og ég held að við fáum mjög gott húsnæði. Starfshópurinn sagði eða fullyrti það að ef vel tækist til, þá þetta jafn gott. Þá erum við að tala um 200 milljónir sparnað fyrir bæjarsjóð og það bara peningar sem okkur veitir ekkert af. Sem okkur veitir af. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls. Og síðasti möguleiki núna að biðja orðið áður en að við göngum til afgreiðslu á málsmeðferðartillögu bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Það enginn sem að óskar eftir að fá orðið. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir fyrir hönd bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lagði fram eftirfarandi tillögu. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til við bæjarstjórn Akraness að fresta ákvörðun val á leið við uppbyggingu á fjölliðunni, verndupinn og hæfingarstað. Fresturinn gefur tækifæri til ítarlegrar skoðunar og uppbyggingaráformum með hliðsjón af breyttu skipulagi á aðliggjandi lóðum og fari fram samhliða fjárhagsáætlunargerð fyrir árið 2021. Þeir sem að hlynntir því og samþykkja þessa málsmeðferðartillögu bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eru þá beðnir að gefa merki. Það eru 4 hendur á lofti, þeir sem eru á móti tillögunni. Það eru 5 atkvæði, Það eru 5 atkvæði gegn tillögunni og málsmeðferðartillaga bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þar með felld. Og þá göngum við aftur til umræðu og afgreiðslu á 3. fundarlið sem ákvörðun meirihluta bæjarráðs að farið verði eftir sviðsmynd 1 í lokaskýrslu starfshóps framtíðar húsnæði fjölliðunnar og gefum orðið laust aftur þessa tillögu sem vísað hér til umræðu og afgreiðslu í bæjarstjórn. Og maður sjá, það bæjarfulltrúi Einar Brandsson sem biður orðið, sýnist mér. Það ekki rétt? Ekki að lesa rétt í listan? Jú. Gjör svo vel, Einar. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla bara fyrst að svo komið að þetta virðist vera að fara í gegn þessi samþykkt bæjarráðs, þá ætla ég bara svona aðeins að
fá að tjá mig, þannig að ég ætla að koma hérna með ákveðna ráðleggingu. Ég ætla að fara fram á það að það verði í kjölfar þessara fundar strax haft samband við sérfræðinga á sviði myglu til þess að skoða húsið og meta ástandið á því, og það má leiða því líkum að það hafi ekki batnað ástandið á húsinu síðan það brann. Ég hef ekki trú á því að það hafi verið kynnt, þannig að það hlýtur að hafa versnað ástandið, og það væri náttúrulega gott ef að formaður skipulags- og umhverfisráðs deildi þessari skýrslu með öðrum bæjarfulltrúum og eiginlega hefði þessi skýrsla þá átt að fylgja þessu máli frá upphafi, en allavega að þessi sérfræðingar sem til kvaddir að þeir fái að rýna í hana. Það kom fram í máli formanns skipulags- og umhverfisráðs Ragnari B. Sæmundsssyni að það væri sterkar vísbendingar myglu, og ég ekki frá því að ég hafi heyrt þann orðróm út frá þeirri skýrslu og sennilega fleiri, og þess vegna erum við sjálfstæðismenn að vísa í það að það öllum líkindum mygla í húsinu. Og sem sagt að það verður tilkvaddir sérfræðingar til að skoða þetta og fara yfir málið áður en að við förum í nokkra framkvæmdir eða nokkuð kostnað í viðbót við það að koma þessu áfram. Ég ætla líka að segja það að mér finnst sem sagt þessi möguleiki sem við fengum með því að fá N1 lóðina, hann í rauninni sem sagt þetta ekki bara þá orðið mál Fjöleiðunnar, þetta orðið mikið stærra mál, þannig að nýtingin og skynsamleg nýting á svæðinu verði sem best. Meirihlutinn hefur allavega ekki náð að sannfæra mig það að þetta sé besta leiðin. Það vantar mikið upp á það og það það eiginlega dapurt að við séum alltaf að taka ákvarðanir í einhverju tímapressu og vísa til að það ekki tími til. Þannig að það ekki góður málflutningur, og ég get alveg tekið undir það að okkar skjólstæðingar í Fjöleiðunni og þeir sem þar vinna og í hæfingu og allt það fólk sem þar, við náttúrulega ég eins og aðrir berum hag þeirra fyrir brjósti, en ef að það þannig að það ófullnægjandi aðstæða fyrir hæfinguna í því húsnæði sem að þá svolítið sérstakt að við skulum ekki vera komin á stað með að leita að einhverju hentugri lausn. Ég held við getum alltaf leyst málin þó þetta taki 1, 2 eða jafnvel 4 ár, þá munum við alveg leysa það. Ef vilji fyrir hendi. Þegar við tökum okkur saman og gerum eitthvað þá hefur okkur tekist að leysa málin. En eins og ég segi, ég ekki sannfærður og því mun ég greiða atkvæði á móti þessari tillögu. Að lokum ætla ég að benda á það að notendaráð í málefnum fatlaðra, þau
skiluðu inn áliti þar sem að hvatt var til þess að þetta mál skoðað í heild sinni með þá möguleika sem að N1 bletturinn gefur okkur. En það virðist í rauninni ekki vera hlustað á það. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel, Ragnar. Takk fyrir. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Einar Brandsson kom hér inn á umsókn notendaráðs í ræðu sinni. Það var vissulega hlustað á þá umsögn, þó að þarna við ákveðum að fara þessa leið, sér í lagi vegna þess að eins og hefur komið fram hérna í málflutningi okkar, að þá höfum við skipulagsvaldið yfir öllum reitnum og því ekki eftir neinu að bíða, ekki nema bara að við ætlum þá að fara í það að flytja þetta innan reitsins. Það sem ég veist kannski líka merkilegt í málflutningi Einars og ef við vitna til dæmis í greina sem birtist í Gesturhorni í síðustu viku og Skagafréttum, að umsókn notendaráðs alls ekki einu umsóknin sem barst. Það hins vegar einu umsóknin sem hentar þessum málflutningi sem við farið hér fram hjá Sjálfstæðisflokknum. Það voru fleiri umsagnir og þær eru allar á þá leið að hraða uppbyggingu, fara á stað, byrja, tryggja húsnæði. Og það gott í svona umræðu að við tökum allar umsagnir og ræðum þetta heildstætt en ekki bara það sem henta málflutningum hverju sinni. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að fá orðið áður en að við göngum til afgreiðslu á ákvörðun bæjarráðs? Það bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Nú heyrum við ekki í þér, Óli. En betri núna? Þarna, nú heyrum við, gjörðu svo vel. Takk herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Bara vegna síðustu orða Ragnars B. Sæmundssonar bæjarfulltrúa, þá velti ég fyrir mig hvort að hann telji það þegar menn að rökstyðja mál sitt og vísa til einhverja hluta að menn þurfa að fylgja einhverju sérstökum reglum varðandi það. Það kom ekki fram til dæmis frá Ragnari B. Sæmundssoni hverjir voru það sem að aðrir sem að voru með aðra ráðgjöf eða höfðu aðra skoðanir. En mér sýndist bæjarfulltrúi Einar Brandsson bara fara alveg ágætlega yfir það að það væri óþægilegt fyrir bæjarfulltrúa að vera ákveða hluti í spreng undir mikilli tímapressu og í ljósi þeirra orða sem ég lét falla hér fyrr á þessum fundi það að ef til vill væri stærsti hluti tafana kominn frá okkur sjálfum bæjarfulltrúum vegna þess að við hefðum í rauninni kannski ekki tekið rögg á okkur í þessu máli, þá hljómar þetta skringilega. Og það of oft sem við lendum í því, bæjarfulltrúar, að þurfa að taka ákvarðanir undir tímapressu og það aldrei gott. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu og orðið laust ef ykkur vill grípa og það bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson. Gjörðu svo vel, Kristinn. Takk fyrir. Forseti og aðrir bæjarfulltrúar afsakið. Ég bara ánægður að við erum komin að þeim tímapunkti að við séum að taka ákvörðun framtíðaruppbyggingu fjölöðunar. Málið hefur dregist og lengi, saman hverjum það að kenna, hvort sem það okkur bæjarfulltrúum að kenna eða hverju sem líklega það okkur að kenna. Ég held að við séum að fara út í framkvæmd sem verður okkur til sóma og ég get alveg fullviss að bæjarfulltrúi Einar Brandsson það að það verður haft samband við sérfræðinga varðandi miklu til að taka út húsið og
og framkvæmdirna og það verður gert á öllum stigum. Þannig að ég er ánægður með að við erum að fara í þetta. Nú getum við farið að setja upp plan hvernig þetta lítur út og ég er líka ánægður með bara áhuga sjálfstæðismanna á þessu. Við ættum þá ekki verið vandræðum með fjármögnun á þeim hlutum sem að koma síðar eins og tækjabúnaði í hæfingu eða tækjabúnaði í vinnuaðstöðu og annað slíkt. Þannig að ég bara fagna því. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Sveinsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls áður en gengið til afgreiðslu? Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúi Ari sem á Hlíða, já, það er rétt, ég nefndi ekki þá aðra sem gáfu umsókn, en ég ætla að gera það núna. Það voru leiðbeinendur, aðstandendur og starfsmenn. Og þetta eru þeirra aðilar sem mér finnst að skipti mjög miklu máli að raddir heyrist. Þetta eru þeirra aðilar sem koma beint að starfseminni og eru þarna inni. Já, þá erum við búin að koma því að framfæri. Takk. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu. Fleiri sem óska eftir að taka til máls? Það eru síðustu forvöð. Sýnist ekki. Jú, það er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir sem biður orðið. Gjörðu svo vel, Rakel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur líða. Ég ætla að fagna því að því sem ég heyri frá bæjarfulltrúa Kristinn Halli Sveinsinni að það verður þá farið í þessa einhvers konar úttekt frá óháðum aðila. Það er þó allavega eitthvað sem slagur okkar sjálfstæðismanna, ef má segja sem svo, að skila eitthvað eftir sig, að það þá allavega hlustað á það og ég fagna því. En við sjálfstæðismenn erum með bókun undir þessu máli og ég ætla að fá að lesa hana og óska svo eftir hún verið færð til bókar og ég mun koma til með að senda fundaritara bókunina. Sjá. Hún hljóðar svo. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýsa yfir vonbrigðum með þá ákvörðun bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar og Framsóknar með frjálsum að hafna tillögu að fresta ákvörðun uppbyggingu fjölíðunar fáeinar vikur og nýta þann tíma til að yfirfara betur þau gögn sem liggja fyrir og kunna að varða framtíðar heilsufar starfsmanna fjölíðunar. Í ljósi þess að ekki liggur fyrir mat fagaðila á þeirri heilsuvá sem kann að vera fylgifiskur þessa að endur nýta eldri byggingu fjölíðunar, stendur það upp á bæjarfulltrúa meirihlutans að svara þeirri spurningu af hverju starfsmenn fjölíðunar vinnu og hæfingastað fá ekki að njóta vafans og að máli verði skoðað ofan í kjölinn. Og undir þetta skrifa bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins Rakel Óskarsdóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Einar Brandsson og Ólafur Adolfsson. Ég hef lokið máli mínu. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir óskar eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel, Bára. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem okkur hlýða. Fyrir hönd Samfylkingarinnar og Framsóknar og Frjálsra er ég hérna með bókun sem ég ætla að lesa upp sem ég óska eftir að verði færð til bókar. Undirritaðir bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar og Framsóknar og Frjálsra þakka starfshópi uppbyggingu fjölíðunar fyrir góða og faglega vinnu sem birtist í vandaðri skýrslu þar sem skýrir valkostir eru dregnir upp. Það er mat starfshópsins að endurbygging núverandi húsnæðis og viðbygging samkvæmt fyrirliggjandi teikningu frá árinu 2007
sé góður kostur til að tryggja starfsemi fjölliðunnar fyrsta flokks húsnæði fyrir starfsemi hennar til framtíðar. Þetta álit starfshópsins leggjum við til grundvallar þeirri ákvörðun okkar að þessi leið verði farin við endurbyggingu húsnæðisins. Nú liggur fyrir að starfsemi N1 muni í nánustu framtíð hverfa af aðliggjandi lóðum í nágrenni fjölliðunnar og fyrir bæjarstjórn liggur það verkefni að skipuleggja þetta svæði upp á nýtt. Það er því ekkert því til fyrirstöðu að hefja nú þegar endurbyggingu húsnæðisins við Dalbru 10 og halda jafnframt áfram með frekari hönnun aðliggjandi svæða þannig að þróun þessarar og tengdra starfsemi haldist í hendur við frekari þróun á skipulagi ritsins. Þessi ákvörðun er ekki tekin af fljótferðni eða tímaskorti, heldur af vandlega yfirveguðu ráði eftir vandaða vinnu starfshópsins. Þá skal því haldið til haga að í uppistandandi byggingum liggja verðmæti og því verða sóun á verðmætum að rífa núverandi hús og farga því þegar hægt er að endurbyggja það með myndarlegum hætti. Við teljum að með þessari ákvörðun fái fjölliðan vinnu og hæfingarstaður gott og myndarlegt húsnæði undir starfsemi sína sem mæti öllum kröfum sem til slíkra starfsstöðva eru gerðar. Og undir þetta skrifa Elsa Lára Arnardóttir, Valgarður L. Jónsson, Ragnar B. Sæmundsson, Bára Daðadóttir og Kristinn Hallur Sveinsson. Takk. Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir hefur lokið máli sínu og orðið er laust í síðasta sinn, örfáar sekúndur áður en við göngum til afgreiðslu málsins. Það er enginn sem að grípur orðið. Og þá göngum við til afgreiðslu tillögunnar sem er sú að samkvæmt samþykkt meirihluta bæjarráðs verði farið eftir sviðsmynd 1 í lokaskýrslu starfshóps framtíðarhúsnæði fjölliðunnar. Og þeir sem að samþykkja þá tillögu eru þá beðnir að gefa merki. Og það eru 5 hendur á lofti, þeir sem eru á móti, gjöra svo gefa merki. Það eru 4 hendur á lofti. Tillagan er samþykkt með 5 atkvæðum gegn 4 mótatkvæðum. Þá höldum við áfram dagskrá, förum í 4. fundarlið. Breyting á staðgreiðslutekjum, framlagi jöfnunarsjóðs og arðgreiðslna í fjárhagsáætlun 2020. En áætlun vegna staðgreiðslutekna hefur verið endurskoðuð út frá nýrri áætlun frá Sambandi Íslenskra sveitarfélaga fyrir árið 2020. Breytingin á staðgreiðslutekjum er til lækkunar að upphæð krónur 198.500.000 fyrir lá í júlímánuði að jöfnunarsjóður myndi skerða framlög til sveitarfélaga á árinu 2020. Framlög hafa verið endurreiknuð og munu framlög til Akraneskaupstaðar lækka í heildina. Arðgreiðslur eru hærri en áætlun gerði ráð fyrir eða fjárhæð krónur 72.060.000. Bæjarráð samþykkti viðauka númer 29 við fjárhagsáætlun 2020 vegna breytinga á tekjum á fundi sínum þann 29. október síðastliðinn og bæjarráð vísar viðaukanum til endanlegrar samþykktar í bæjarstjórn. Og orðið er laust þetta mál og þennan viðauka númer 29 við fjárhagsáætlun ársins 2020. Og það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir sem biður orðið. Gjörðu svo vel, Elsa. Svona. Jú, núna. Já. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Eins og forseti kom hér inn á, þá hefur sambandið uppfært eða endurskoðað sínar áætlanir sem að og það leiðir til þess að breytinga á okkar staðgreiðslutekjum er að lækka upp að 198 milljónir og þar af eru staðgreiðsla vegna málefna fatlaðra 4 milljónir.
Þegar við horfum á framlög úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga, þá er lækkunin þar rúmar 35 milljónir króna. Þegar við lítum á það yfirlit í rauninni sem fylgir þessum gögnum og það sem þessu er skipt niður á málaflokka, þá lítur út fyrir að við séum að fá meira út úr einhverjum málaflokkum, en svo er ekki. Þetta er vegna þess að við förum varfærna leið í okkar áætlunum og áætlum minna en í rauninni áætlunin gerir ráð fyrir, og þannig að við erum í rauninni að fá minna út úr öllum málaflokkum sem snúa að jöfnunarsjóði, þó að taflan sýni það að við séum að fá meira, eins og til dæmis í málefnum grunnskóla, tónlistarskóla vegna sérþarfa fatlaðra. Þannig í rauninni verið að skerða okkur alla hluta. Á móti í þessum viðauka, eins og forseti kom inn á, þá er arður af hlutabréfum, þá er hann sem sagt minni en áætlunin gerði ráð fyrir vegna að lánasjóður Sambands íslenskra sveitarfélaga, held ég sé að fara örugglega með rétt orð, greiðir ekki og er sem sagt ekki greið út og ekki heldur ég er ekki með þetta fyrir fram á mig einu sinni sorpurðunin, en arðurinn frá Orkuveitinu hærri heldur en áætlun gerði ráð fyrir, sem skilur okkur þá það bil 72 milljónum króna. Þannig að þannig að það er það sem við vildi útskýra, þó að það sýnist í gögnunum þannig að við séum að fá meira út úr einhverjum málaflokkum heldur en áætlun er gert ráð fyrir, þá er það lítur þetta eingöngu svona út vegna þess að við þurfum varfærna leið í okkar áætlun að gert á hverju ári. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og áður en að umræða heldur áfram þá leggur forseti fram eftirfarandi tillögu að ályktun bæjarstjórnar Akraness vegna skerðinga á framlögum ríkisins til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga og vegna efnahagslegra afleiðinga COVID-19 í rekstri sveitarfélaga. Tillagan að ályktun hljóðar svo: Bæjarstjórn Akraness lýsir yfir þungum áhyggjum vegna áforma skerðingu á framlögum ríkisins til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga og leggur áherslu á að þau áform verði dregin til baka eða ríkissjóður komi með öðrum hætti til móts við þann efnahagslega skaða sem blasir nú við sveitarfélögum. Sveitarfélög glíma nú við efnahagslegar afleiðingar heimsfaraldurs COVID-19. Mörg sveitarfélög hafa lagt út í aukinn kostnað vegna þess og sjá jafnframt fram á umtalsverðan tekjumissi. Ef áform skerðingar til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga ganga eftir, þýðir það meðal annars minna framlag sjóðsins til málefna grunnskóla og málefna fatlaðra, sem verður ekki mætt öðruvísi en að sveitarfélög annaðhvort reyna að brúa það bil sjálf, sem fæstir að hafa möguleika á, eða með því að skerða þjónustu í þessum mikilvægu málaflokkum. Akraneskaupstaður hefur nú þegar þurft að brúa bili milli framlaga jöfnunarsjóðs og raunverulegra þjónustu þarfar í málefnum fatlaðra og undanförnum árum. Á árinu 2019 greiddi Akraneskaupstaður 124 milljónir króna með málefnum fatlaðra til að halda upp í þeirri mikilvægu þjónustu, en umframgreiðslu kaupstaðarins vegna málaflokksins var á árinu 2011 nema 443 milljónir króna. Ljóst er frá sjónarhóli Akraneskaupstaðar að lengra verður ekki gengið og kostnaðarþátttöku ríkisins í málaflokknum verður að auka en ekki draga úr henni. Bæjarstjórn hvetur ríkisstjórnina til að falla frá áformum skerðingu framlaga til jöfnunarsjóðs og hvetur hana jafnframt til að líta til þeirra aðgerða sem ríkisstjórnir annars staðar á Norðurlöndunum hafa gripið til stuðnings sveitarfélögum. Hér má nefna að tekjufall sveitarfélaga verið bætt að hluta eða öllu leyti, bæði lækkun skatttekna og þjónustutekna, og ríkið veiti sveitarfélögum framlög til að auka viðhald og örva fjárfestingar á þeirra vegum. Starfsemi sveitarfélaga er þriðjungur af umsvifum hins opinbera á Íslandi og mikilvægt er að við þær aðstæður sem nú eru uppi verði svo grunnþjónusta sem þau veita tryggð og möguleikar þeirra til framkvæmda og fjárfestinga auknir. Þetta er tillaga lögð fram að ályktun bæjarstjórnar og
orðið er laust áfram þetta mál. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir óskar eftir að fá orðið. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það var svo sem ekki búið að taka efnislega umræðu þessa bókun. Ég hélt að ég myndi heyra í formanni bæjarráðs fyrir þennan fund og eða ég skildi skilaboðuna síðast þannig að ég skildi ræða saman þetta fyrir fundin. Þannig að það var ekki gert, þannig að ég ætla bara að óska eftir að það verði gert fundarhlé. Það er sjálfsagt að verða við því og ef ég man rétt leiðbeiningar frá starfsmönnum fundarins að þá höldum við okkur inni á þessum fundi, setjum bara allt á slökkum ábæði hljóðnemum og myndavélum og förum yfir á annan fund eða eftir atvikum aðra fundi rétt á meðan að við tökum fundarhlé. Þannig að allir bara setja á mute og slökka á myndavélum og við færum okkur set.
Já, þá höldum við áfram fundi. Eftir fundarhlé eru bæjarfulltrúar allir komnir í salinn. Ég sé ekki Kristín Sveinsson, Báru Daðadóttur og Rakel Óskarsdóttur. Jú, þannig Kristín, Bára og Rakel. Eru þær komnar inn? Þarna kemur Rakel. Er Bára komin inn á fundina nýju? Hún er sýnileg en ekki á skjánum. Já, ég er komin inn. Já, þá eru allir bæjarfulltrúar komnir aftur inn á fundin að loknu fundarhléi. En við hefjum þá aftur. Við erum stödd á bæjarstjórnarfundi númer 1321. Erum að fjalla fjórða fundarlið sem að snýst viðauka númer 29 við fjárhagsáætlun ársins 2020 vegna breytinga á staðgreiðslutekjum, framlagi jöfnunarsjóðs og arðgreiðslum frá fjárhagsáætlun 2020. Og áður en við gengum hér til fundarhlés að þá las forseti upp tillögu að sameiginlegri ályktun bæjarstjórnar og eftir samtal bæjarfulltrúa að þá er það niðurstaða bæjarstjórnar að forseti dregur hér með þessa tillögu að ályktun til baka. Það er að segja frá því að hún verið afgreidd hér á þessum fundi, en málefninu og texta tillögurnar þess í stað vísað til umfjöllunar í bæjarráði og eftir atvikum til frekara samtals á milli bæjarfulltrúa. Þannig að bæjarráð mun hittast á fimmtudag og væntanlega fara yfir þetta mál þar. Þannig að tillaga að ályktunin er dregin til baka og við snúum okkur þá einfaldlega að því að við erum hér að ræða viðauka númer 29 sem felur í sér lækkun á staðgreiðslutekjum á fjárhæð krónur 198,5 milljónir, lækkun á framlögum og jöfnunarsjóði af fjárhæð 35 milljónir rúmar og hækkun á arðgreiðslum af fjárhæð 72 milljónir rúmar. Samtals felur ráðstöfunin felur viðaukinn í sér breytingu af fjárhæð 161,8 milljónir tæpar til lækkunar afkomu. Og orðið er laust viðauka númer 29. Það er enginn sem að virðist ætla að kveða sér hljóðs, þannig að þá ber ég viðauka númer 29 við fjárhagsáætlun ársins 2020 upp til atkvæða í bæjarstjórn. Þeir sem að samþykkja þennan viðauka svo framlagðan eru þá beðnir að gefa merki. Ég sá ekki hvort að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir rétt upp hönd. Jú, datt aðeins út úr mynd, en það eru 9 hendur á lofti, þannig að viðauki númer 29 er samþykktur með 9 atkvæðum. Þá er það 5. fundarliður, málsnúmerið 20.111.14. Þetta eru málefni hjúkrunarheimila sem að tekin voru inn með afbrigðum hér í upphafi fundar og
Er að ræða ályktun bæjarstjórnar Akraness til heilbrigðisráðherra rekstrarumhverfi hjúkrunarheimila og forseti leggur þá fram eftirfarandi bókun bæjarstjórnar. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur frá árinu 2017 segir: Einnig verður hugað að því að styrkja rekstrargrundvöll hjúkrunarheimila en áhersla verður einnig lögð á aðra þjónustuþætti svo sem heimahjúkrun, dagþjálfun og endurhæfingu. Tilvitnun lýkur. Fjórða árið í röð rekstrarfé hjúkrunar, dvalar og dagdvalarrýma skert af hálfu ríkisins með svonefndri aðhaldskröfu sem nemur 0,5% á ári. Samkvæmt fyrirliggjandi fjárlagafrumvarpi fyrir 2021 verður aðhaldskrafan 306,6 milljónir króna. Samtals mun því ríkið greiða 2,3 milljörðum minna til reksturs hjúkrunarheimila og dagdvala á tímabilinu 2018 til 2021. Árlegar greiðslur til hjúkrunarheimila og dagdvala mun því verða rúmlega 1 milljarði króna lægri en það hefði orðið ef ekki hefði komið til umræddra skerðinga. Ekkert hefur því farið fyrir efndum ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur á ofangreindri yfirlýsingu í stjórnarsáttmála sínum. Í nefndaráliti meirihluta fjárlaganefndar Alþingis frá því desember 2019 segir: Mikill meirihluti hjúkrunarheimila rekinn með halla ár eftir ár, en afkoma engu síður mjög misjöfn eftir heimilum. Þessi breytileiki bendir til þess að rekstur margra hjúkrunarheimila mætti vera betri. Samkvæmt þeim upplýsingum sem nefndin hefur aflað sér stefnir í mun lakari afkomu á yfirstandandi ári en í fyrra. Fjölmörg sveitarfélög sem bera fjárhagslega ábyrgð á rekstri hjúkrunarheimila hafa rökstutt og bent á viðvarandi hallarekstur. Tilvitnun lýkur. Það mat bæjarstjórnar Akraness að rekstrarstaða hjúkrunarheimila og dagdvala algjörlega óviðunandi og skora bæjarstjórnin og heilbrigðisráðherra og ríkisstjórnina að falla frá þeirri aðhaldskröfu á hjúkrunarheimilin í framlögðu fjárlagafrumvarpi. Bæjarstjórn Akraness fagnar skipun starfshóps til að greina rekstrarkostnað hjúkrunarheimila en starfshópurinn átti að skila niðurstöðu sinni eigi síðar en 1. nóvember síðastliðinn. Nú ljóst að þessi vinna starfshópsins mun dragast fram á næsta ár. Því skorar bæjarstjórn Akraness á heilbrigðisráðherra og ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur að styrkja nú þegar rekstrargrundvöll hjúkrunarheimila og dagdvala með 1.500 milljónir króna á árinu 2021. Þessi tillaga að ályktun liggur fyrir fundinum og er hér til umræðu og orðið laust. Og það bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir sem fær orðið. Gjörðu svo vel, Elsa Lára. Takk kærlega fyrir, forseti. Forseti, ágætu bæjarfulltrúi og bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég bara til einmitt mjög mikilvægt að við stígum fram vegna þeirra stöðu sem mjög mörg hjúkrunarheimili eru í dag. Það sem við erum að horfa á það að sífellt fleiri hjúkrunarheimili eru að lenda í því að skila neikvæðri rekstrarniðurstöðu í sínum áætlunum og þar mjög misjafnt hversu stór þau eru en það hefur samt engu dulist að rekstrarstaða minni og meðalstóra hjúkrunarheimila hefur verið erfið. Við erum auðvitað að sjá það í umræðunni, það hefur verið talsverð umræða hjúkrunarheimili núna undanfarna vikur eða frá því fjárlagafrumvarpið kom fram, gerist auðvitað reglulega undir þeim lið og oftar líklega. Að það hafa forsvarsmenn stigið fram og verið að ræða og velta fyrir sér áhyggjunum af þeirri stöðu sem þessi heimili í. Og því hefur verið haldið fram, eða það ekki haldið fram, þetta staðreynd að ríkið að greiða hjúkrunarheimilum eins og við erum með Höfða okkar. Minnum við 38.000 krónur á dag fyrir hjúkrunarrými
að með að greiði sjálfur sér 52.000 á dag fyrir þau rými sem það rekur sjálft. Það hafa sífellt fleiri heimili verið að, sveitarfélög verið að skila málaflokknum tilbaka til ríkisins eða hafa það í hyggju. Og við eigum núna ákveðna sviðsmyndagreiningu sem var lagst yfir í langan tíma og skila okkur góðu niðurstöðum og það er umræða sem við eigum eftir að taka, en eins og við nefnum hér í okkar ályktun eða bókun hjúkrunarheimili, þá eru þetta starfshópur að störfum hjúkrunarheimilin að greina rekstur þeirra og hann átti að vera búinn að skila af sér, en það verður ekkert fyrr en einhvern tímann eftir áramótin. En það er allavega mjög brýnt að ríkið stígi inn með fjármagn núna í fjárlagagerðinni og ég tel að það sé kannski bara, gæti verið bara ákveðin, hvað maður orða, svona, ef ekki verður að gert þá hefur maður kannski minni trú á því að starfshópur muni skila einhverju. En það er vonandi kannski bara rangt hjá mér að halda því fram, en allavega er mikilvægt að það komi inn fjármagn til rekstur hjúkrunarheimila, auka fjármagn, þar sem að meðal annars mörg heimili hafa líka þurft að standa frammi fyrir auknum kostnaði vegna bakvakta og þar sem að fólk getur ekki komið til vinnu, finni það fyrir einkennum vegna COVID og hreinlætisvörur og ákveðið álag hefur kostað umtalsvert meiri fjármuni heldur en áætlanir gerðu ráð fyrir og jafnframt hafa heimili orðið að tekjum því að þau hafa rýmistaðið og auð í einhver tíma á meðan að faraldurinn hefur geisað hvað hæðst, en hjá okkur er það þannig núna hér inn á Höfða að það fólk getur ekki komið í hjúkrunarrými sem er laust nema að hafa undirgengist COVID-test og fengið neikvæða niðurstöðu. Þannig að ég tel bara mikilvægt að koma fram með ályktun í málefni hjúkrunarheimilina. Núna á meðan Alþingi og fjárlaganefnd og aðrir er að ráða ráðum sínum hvernig fjárlögin muni líta út og reyna að pressa hvað við getum. Það er mikil umræða og mikil pressa í gangi frá samtökum fyrirtækja velferðarþjónustu til þess að ná áheyrn. Hvort það dugar veit ég ekki, en það er allavega tilraunina virði. Takk. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og næstur biður orðið bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Já, herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla bara að fagna þessari umræðu okkar og þessari tillögu og tek heilshugar undir þessa ályktun. Ég er algjörlega sammála Elsu Láru Arnardóttur, formanni Bæjarráðs, hvernig aðkoma ríkisins hefur verið að þessum málum á undanförnum árum og var kannski fyrirsjáanleg þegar að sveitarfélögunum gekk loksins eitthvað í samskiptum við ríkið varðandi rekstur á hjúkrunarheimilum. Þá var svona farið að glitta í að þetta gæti orðið niðurstaðan sem hefur svo raungerst. Ég ætla líka að fagna auknum áhuga fjölmiðla á málefni hjúkrunarheimila og þetta hafa verið oft mál sem hafa verið ýmist of tæknileg eða mest á tilfinningahliðinni, þannig að umræðan hefur aldrei verið í svona hæfilegu jafnvægi að mínu mati og ég fagna því að það sé farið að fjalla þennan málaflokk af einhverju svona skynsemi og rökvísi. Það er líka áhugavert að fylgjast með uppbyggingu hjúkrunarheimila af því að manni sýnist miðað við það sem maður er að sjá allavega núna síðustu misserin að þau hjúkrunarheimili sem er að rísa eru rosalega dýrar byggingar. Að hvert rými kosti
50 til 60 milljónir í byggingu. Það eru háar tölur, þó að þetta rekstrakostnaður sé kannski þungamiðjan í þessu til lengri tíma. Þá svona hallast ég nú að því að menn eiga að byggja þessi hjúkrunarheimili svona meira í átt að þetta verði sjúkrastofnanir frekar en endilega heimili, af því að hvernig sem að mál þróast núna á næstu misserum, þá er það samt þannig að til lengri tíma, miðað við það hversu hratt þjóðin að eldast, þá er allavega ljóst að við munum ekki ráða við það verkefni að byggja hjúkrunarheimili fyrir alla þá sem að komast á efri ár og þungamiðjan hlýtur að verða á því að gera fólki kleift að búa lengur heima og auka þjónustu við íbúa á heimilum og hafa verið hugað að húsakynnum fólks þannig að og byggt með þeim hætti að fólk geti verið heima mun lengur en til dæmis í dag og það sé gert ráð fyrir fólki sem gæti verið heima með verulega skerta færni. Ég fagna líka áhuga heilbrigðisráðherra á akkurat þessum lausnum því að það hefur ekki heyrst í langan tíma mér vitandi að heilbrigðisráðherra hafi viljað líta til þess að svona fara í alvöru að huga því að aldraðir geti verið mjög lengi heima í rauninni þangað til allt eða líður að jafnvel lífslokum. Nú varðandi meðferðin á tillögunni þá held ég að við eigum að senda hana líka á fjárlaganefnd þingsins og fjárlaganefnd hefur oft verið haukur í horni með að koma hlutum á hreyfingu hvað varðar það að leggja til fjármagn. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að ræða þennan fundarlið málefni hjúkrunarheimila? Það eru ekki fleiri sem það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir sem biður orðið að nýju. Gjörðu svo vel, Elsa Lára. Takk fyrir, forseti. Forseti ágætu bæjarfulltrúa bæjarstjóra aðrir sem að hlýða. Ég ætla bara að hafa þetta stutt. Mér líst vel á tillögu bæjarfulltrúa Ólafs Adolfssonar að fjárlaganefnd fái þetta líka. Við sáum það einmitt gerast í meðferð fjárlagafrumvarps fyrir það bil ári síðan að það var alltaf fór fram skoðun á stöðu hjúkrunarheimila og samtök fyrirtækja velferðarþjónustu voru kölluð fyrir fjárlaganefnd og frá grunni þeirrar vinnu starfshópurinn núna að störfum í rauninni. Ég líka hjartanlega sammála því og fagna þeim orðum heilbrigðisráðherra sem hún hefur komið inn á bæði ræðustól Alþingis og annars staðar að við Íslendingar við erum ekki að horfa nægilega mikið til heimaþjónustu til þess að okkar landsmenn geti búið lengur heima og við erum ekki í jafn auknum mæli að nýta okkur velferðartæknina eins og aðra Norðurlandaþjóðir. Þannig að ég tel að það sé eitthvað sem við þurfum að líta til líka bara í okkar samfélagi. Sama hvaða leið við förum út úr þeirri sviðsmyndagreiningu sem nú liggur fyrir, hvort það verði óbreytt ástand eða einhvers konar form eða við skilum þjónustunni. Þeir eru umræður sem við höfum eftir að taka, að þá þurfum við allan daginn að vera með stefnu það hvernig við ætlum að sinna því sem við berum ábyrgð á. Þannig að en það er alltaf mikilvægt að þrýsta á vegna þess að það er ólíðandi staða sem uppi er núna í rekstri þessara heimila. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessu fundarlið? Svo er ekki og þá bið ég þá sem að samþykkja þessa
Ályktun bæjarstjórnar Akraness til heilbrigðisráðherra rekstrarumhverfi. Jú, býtur nú við. Nei. Þeir sem samþykkja þess ályktun bæjarstjórnar Akraness til heilbrigðisráðherra rekstrarumhverfi hjúkrunarheimila gjöra svo leggjafamerki. Það samþykkt með 9 atkvæðum. Og við förum í 7. fundarlið. Hann hefur málsnúmeri 20.04.169, aðalskipulag stækkun skógarhverfis. En í tillögunni felst stækkun skógarhverfis til norðurs og austurs að íþróttasvæði við skógarhverfi, verði breytt í útivistarsvæði, tjaldsvæði við Garðalund verði útivistarsvæði, mörkum Garðalundar verði breytt og miðist við gömlu skógræktarmörkin, gert verði ráð fyrir nýrri gatnatengingu við Akrafjallsveg, þjóðveg norðan skógarhverfis og svæði fyrir verslun og þjónustu eða hótelreitur verði fellt út og verði útivistarsvæði. Jafnframt stígakerfi lagað að breyttum mörkum skógarhverfis. 4 athugasemdir bárust við breytinguna, skipulags- og umhverfisráð leggur fram til bæjarstjórnar meðfylgjandi greinargerð, dagsetta 2.11.2020 sem svör við þeim athugasemdum. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn á grunni ofangreindra greinargerðar að auglýst tillaga verði samþykkt óbreytt og send Skipulagsstofnun til staðfestingar. Og orðið laust þessa aðalskipulagstillögu og það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir sem tekur til máls. Gjörðu svo vel, Rakel. Rakel, við heyrum ekki í þér. Nei, því miður. Það eitthvað sem ekki að virka. Ég hugsa að ég ætli bara að, Rakel Óskarsdóttir mun bara skrifa orðsendingu inn á fundinn. Það sem sagt, þannig að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir mun víkja af fundi undir þessum lið þar sem hún í forsvari fyrir lögaðila sem sent hefur inn athugasemd við skipulagið og verið til afgreiðslu undir þessum lið. Þannig að ég óska þá eftir því að það verið fært til bókar að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir víkur af fundi undir þessum fundarlið. Og mér skilst að varabæjarfulltrúi Þórður Guðjónsson komi þá og leysa hana af, eða hvað?
Ég það ekki rétt skilið hjá mér. Bæjarfulltrúi Þórður Guðjónsson mættur til leiks í stað bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur meðan hún víkur á fundi og mælendaskráin var þá orðin þannig að það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson sem er næstur á mælendaskrá. Einar, gjörðu svo vel. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem tilheyra. Ég ætla að pröfa hérna að nota tæknina með leyfi forseta og varpa hérna nokkrum skyggnum á meðan ég tala. Held að sé, nei, það er ekki þessi. Það er þessi. Sjáu þetta. Halló. Já. Ég sjá þetta. Já. Ok. Já, við tökum hérna fyrir tillöguskipulag. Myndin er enda svolítið lítil, að spurning hvort þú geti sett í sýningarham í hérna. Það er í sýningarham. Ég meina í PowerPoint. Já. Ég er á stundaglösinu. Ok. Sést nefnilega ekki vel. Þetta hún kemur frekar lítil upp á skjáin hjá okkur. Ok, ég sjáum til hvernig þetta gengur. En við tökum hérna fyrir tillöguskipulags- og umhverfisráðs að samþykkja breytingu á aðalskipulagi sem hér virðist verða samþykkt og svo sent á skipulagsstofnun til staðfestingar. Ég hef fjallað mikið þetta mál og talað mikið hér á bæjarstjórnarfundum og svo hef ég einnig hér. Þú verður á að gera henni bára, sko. Nú heyrum við bara í Rakel. Rosalega leiðilegt, sko. Rakel. Farðu fram. Einar Brandsson, gjörðu svo vel. Einar, þú ert kominn á mute, það heyrst ekki í þér núna. Tæknina Þarna. að þá er ýmislegt sem að klikkar. En ég ætla að pröfa þetta og við sjáum til hvernig þetta gengur. En ég vil meina að hér séum við að taka stóra ákvörðun sem að mun hafa áhrif á íbúa Akranesi til langs tíma. Og ég hef talað fyrir því að við séum að fórna hérna einu besta útivistarsvæði sem að Akranes gæti boðið upp á og í staðinn fyrir það ætlum við að setja nokkur íbúðarhús þar niður. Skógahverfi í núverandi mynd er skipulagt á árunum 2005 til 2006 og aðalskipulag fyrir svæðið er samþykkt í ágúst 2006 og deiliskipulag Skógahverfis 1 sama ár og Skógahverfi 2 2007. Þannig að vinnan við þessi skipulög, þetta skipulag bæði,
1 og 2 spannar 2 kjörtímabil og þar komu að málum og voru þá í meiri hluta til skiptist þannig að allir flokkar sátu í meiri hluta þegar þetta fjallað þetta mál. Og þessi flokkar eru meðal annars hér við þetta borð í dag. Að sjálfsögðu hafa verið gerðar ýmsar breytingar á skipulaginu þennan tíma sem liðinn, en það hefur í rauninni verið þá bara innan skipulagssvæðisins, skipulag á húsagerðum og annað. Í lok síðasta kjörtímabils ákvað þáverandi skipulags- og umhverfisráð og það má alveg segja frá því að þeir 3 sem sátu í því ráði á síðasta kjörtímabili sitja ennþá í bæjarstjórn, að við töluðum það að áður en að við héldum áfram með uppbyggingu í skógahverfi 2 sem að þá sem sagt myndu við gera tillögur og breytingartillögur í samræmi við það sem við vorum búin að gera í rauninni í skógahverfi 2, þannig að þetta ákveðin speglun sem á sér stað þarna, þannig að við vorum sátt við það, við ætlum að gera breytingar á því svæði sem átti eftir að rísa í skógahverfi 2, jafnframt því sem við ætlum að færa mörkin utar til norðurs. Hvað gerir svo í þessu kjörtímabili í upphafinu get ég í sjálfsögðu ekki sagt neitt en með þau gögn sem aðgengileg að þá virðist skipulags- og umhverfisráðið áforma mjög fljótt að breyta útlínum hverfisins og þá til austurs og svo inn á það sem við köllum, var inn á skipulaginu og var skráð sem íþróttasvæði. Í byrjun árs 2019 þá komin hugmynd þar sem farið vel inn á þetta svokallaða íþróttasvæði og búið að ýta svæðinu að hluta til aðeins nær Garðalundi og yfir svæði sem að menn hafa kallað Beitarhólf og það komin vegtenging út á þjónustustigin við Garðalund og eins og þetta kynnt, eða var kannski ekki alveg kynnt en það kemur fram á teikningum, má áætla að stígurinn sé hugsaður þá sem akstursgata. Fleiri hugmyndir varða breytingar og annað koma fram og það eins og með hverri hugmyndin sem kemur og þá erum við alltaf að teygja okkur í áttina að Garðalundi. Á þessum tímapunkti upp á árs 2019 þá farin að heyrast mjög hávær mótmæli og frá íbúum og kröftugust þau frá íbúum í Baugalundi. Þannig að það verður svona viðbrögð við því aðeins, þannig að húsin sem eru næst Baugalundi og inn á íþróttasvæðinu dregin aðeins frá, en
en alltaf byggðin að færast nær Garðalundi. Og enn má sjá að það vegtenging inn á þjónustustigin. Það ekki hægt að sjá það á nokkrum tímapunkti í þessu ferli að menn sé að spá í það að geta nýtt svæðið í heild sinni, hvort að menn hafi ekki séð þessa möguleika eða hvað það er. En með þessu verið að kljúfa svæðið á milli Garðalundar og Klapparhóls og koma í raun í veg fyrir að þarna geti orðið heildstætt svæði sem að væri þá hægt að nota til dæmis til ýmsa viðburða og útivistar og þess háttar. Í lok janúar auglýst lýsing vegna breytingar á aðalskipulaginu fyrir svæðið og athugasemdafrestur þá til 15. febrúar. Íbúar á svæðinu senda inn athugasemdir og undir að minnstakosti eina athugasemdina skrifa á 4. tug íbúa sem að mótmæla þessum fyrirhuguðu breytingum. Í júní haldið opið hús í tvígang og svo einnig í ágúst þar sem tillögur að breytingum eru kynntar og mjög margir íbúar mæta á fundina og mótmæla og koma þeim á framfæri á fundinum og svo eftir fund. Þarna orðnar nokkrar umræður á samfélagsmiðlum þar sem að fólk sem tjáir sig tekur frekar neikvætt í þessar auglýstu breytingar. Mikil óánægja þarna komin í íbúahópum í Baugalund og þar kring sem að óska eftir því að eiga fund með aðal- og varamönnum í skipulags- og umhverfisráði. Á þessum tímapunkti ég líka búinn að tjá mig og koma minni andstöðu á framfæri, sérstaklega hvað varðar færsluna á skipulagsmörkunum og þá byggð sem að hugsuð að fari inn að Garðalundi, því að þar sé mjög dýrmætt svæði sem að gæfi íbúum framtíðarinnar tækifæri til að skapa einstakt samfellt svæði sem innihaldi bæði Garðalund og Klapparholt. Ég hvatti og hef alltaf hvatt til þess að það væri haft samráð við alla bæjarstjórn og þarna að það væri komið væri á móts við þær athugasemdir sem íbúar hafa og einnig að það yrði haldinn fundur með íbúum. Það má segja að það samráð sem skipulags- og umhverfisráð hefur haft í þessi sirka 2 ár einn fundur með bæjarfulltrúum og svo var haldinn skyndifundur með íbúum við Baugalund og þá með aðalmönnum í skipulags- og umhverfisráði. Þessi fundur var í júní 2019 og þar voru líka embættismenn á þeim fundi. Þar afhentu íbúar undirritaða yfirlýsingu í lok fundars þar sem þau kröfðu þess að skipulagið sem þá var í gildi myndi haldast óbreytt. Á þessum tíma og enn ég varamaður í skipulags- og umhverfisráði en fékk ekki boð að mæta á þennan fund frekar en aðrir varamenn. Formaður skipulags- og umhverfisráðs hefur ítrekað
meðal annars í ræðum hér í bæjarstjórn að hann hafi haft samráð og haldið fundi með íbúum og þeir jafnvel tekið undir eða ekki mótmælt þeim hugmyndu sem að hann hefur borið á borð. Nú nokkrir íbúar sáu sér ekki annað fært en að senda tölvupóst á bæjarstjórn til að leiðrétta ummæli formanns skipulags- og umhverfisráðs Ragnars B. Sæmundssonar bæjarfulltrúa sem hann lét falla á bæjarstjórnarfundi þann 27. ágúst 2019 og höfðu þá aðra sögu að segja. Mitt ár 2019 liggur fyrir að skipulags- og umhverfisráð treysti sér ekki til að klára svæðið í einni heild og fer að búta svæðið niður í mismunandi svæði. Breyting á skólalóð sér afgreiðsla á niðurfellingu á skipulagsmörkum og svo framvegis. Seinni hluta árs 2019 og í byrjun 2020 þá göngum við frá nokkrum skipulagsbreytingum á svæðinu en ég ætla nú ekki að fara inn á þá sögu nákvæmlega hér. En í mars 2020 svo auglýst það aðalskipulag sem við nú fjöllum hér og liggur fyrir að taka endalega afstöðu til. En deiliskipulögin fyrir svæðið í heild sinni liggja ekki ennþá fyrir. Eftir allt samráðið og fundi þá má segja að það sé nánast sama hugmyndin sem við fjöllum hér og var til umræðu í upphafi árs 2019. Ef eitthvað þá þessi tillaga sem hér liggur fyrir sennilega verri en svo sem var 2019 og þá vísa ég aðalega til útlínur hverfisins. Það kemur í ljós að skipulags- og umhverfisráð finnur hjá sér hvöt til þess að taka út á þessum tímapunkti hótelreit út úr aðalskipulaginu. Á þessum tímapunkti haldinn svo kynningafundur skipulagið þar sem embættismenn og skipulagshöfundur kynna málið og fara yfir með þeim sem mættu á þann fund. Formaður skipulags- og umhverfisráðs bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson, honum þótti ekki ástæða til að mæta á fundinn og standa fyrir skipulaginu með því að svara fyrir það. Eini bæjarstjórnarmaður sem mætti á fundinn var ég, sem hér tala. Á síðasta kjörtímabili þá var það þannig að þegar stórar ákvarðanir voru framundan í skipulagsmálum og þá stóð skipulags- og umhverfisráð yfirleitt fyrir fundunum og mættu og svöruðu fyrir spurningar og tóku þátt í umræðum og hlustuðu á íbúa sem mættu. Nokkur mótmæli bárust núna við þessari tillögu en ég verð að segja að ég hefi í sjálfu sér vænti ég þess að það yrðu fleiri mótmæli sem að kæmu en eftir svona samtöl við aðila sem ég vissi að hafa verið á móti þessu og þá svona var hljóði í fólki að það var eiginlega bara þreytt og það bara því fannst ekki taka því að vera að tjá sig þetta. Það væri búið að tala í 2 ár málið og
því fannst ekkert vera hlustað á það, þannig að í rauninni var það búið að gefast bara upp á þessu. Og þar að leiðandi koma færri með athugasemdir heldur en hefði mátt ætla. Ég tel að með þessum breytingum, ef að þær ganga eftir, að þá erum við að koma í veg fyrir þann möguleika sem ég tala fyrir til að búa til alveg einstakt heildstætt útivistarsvæði með því að tengja skógræktarsvæði í Garðalundi við skógræktin í Klapparholti. Undanfarin ár hefur við haldið viðburði í Garðalundi þar sem við bæjarbúar höfum komið saman, mismargir að vísu, allt eftir í hvernig viðburðir hafa verið. Ég hef alltaf séð fyrir mér að þetta svæði gæti þróast áfram og við gætum aukið við skógræktina og útbúið svæði til útivistar og íþróttaiðkunar af ýmsu tagi og haft einnig svæði þar sem við gætum haft skipulagða viðburði og með sviði og tilheyrandi. Þetta svæði hefur alveg einstaka möguleika og mér fyndist að það ætti að geta laðað að fólk til okkar og ásamt því náttúrulega við bæjarbúar gætu nýtt þetta líka. Og ég held að það séu margir sem ekki gera sig grein fyrir því að hvað Klapparholtið í rauninni mikill fjársjóður sem við eigum og við þurfum að vekja meiri athygli á því svæði og í rauninni sá ég það fyrir mér að allt svæðið gæti orðið þannig að við gætum auglýst okkur þannig að þarna gætu við boðið upp á fólki upp á ýmsa afþreyingu. Með þessum breytingum sem hér liggja fyrir verði þær samþykktar er mögulegt útivistarsvæði alveg orðið tvískipt og stór hluti grænu svæðanna nýtist illa eða ekki neitt. Þeir sjáu myndin ekki að það alveg greinilegt að ef maður horfir og ber þetta saman að miðað við skipulagið í dag sem fyrirhugað þá verður alveg dautt svæði, langur bútur meðfram byggðinni sem næst Garðalundi og þar með í rauninni búið að deila þessu svæði í rauninni tvennt og stór hluti af svæðinu verður eiginlega illnýtanlegur annað en að þarna verður kannski gras sem verður hægt að slá. Í rauninni ekki, málið ekki spurning kannski með heildarmagn á grænu svæði. Hvort að það verði meira eða minna eftir þessa breytingu, það ekki máli. Máli að möguleikinn sem við höfum, hann í rauninni farinn að þróa þetta svæði sem heild. Ég hef talað fyrir og lagt mikið á mig til þess að fá þessu svæði þyrmt. Við þurfum ekkert að fara inn á þetta svæði
með byggð því að við höfum, þó við séum landlítið sveitarfélög, þá höfum við nægt land og mér finnst aldrei hafa verið í rauninni svara fyrir af hverju þetta nauðsynlegt að fara með byggðina upp að Garðalundi. Formaður skipulags- og umhverfisráðs, bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson hefur talað fyrir því að það sé allt í lagi að fara inn á þetta svæði að því það eru gerð græn svæði á móti, þannig að hið svokallaða græna bókhald sé alveg í jafnvægi. Ragnar B. Sæmundsson formaður og bæjarfulltrúi sá ástæðu til þess að setja ofan í við mig þegar ég talaði fyrir því að hótelreitnum yrði haldið inni. Þar væri nú komið viðbót við græn svæði og gæti í rauninni komið í staðinn fyrir það sem var verið að fara með byggðina inn á. En í rauninni hálf ankannalegt hvernig hann gerir þetta þegar hann á sama tíma og hann tekur hótelreitin út sem á að auka græn svæði að þá ætlar hann að setja upp gróðurhús og geymslu á sama reit. Og mig minnir að einhverjum bæjarstjórnarfundinu voru menn bæjarfulltrúar að leika sér með að reikna út hvað hótelreiturinn væri stór því að það væri nú aldeilis búbót á móti því svæði sem hefur verið kallað beitarhól sem var verið að taka af. Ég hef talað mikið fyrir því eftir að ég uppgötaði að það átti að taka hótelreitin út og ég hef líka skrifað það blaðagreinar og fært rök fyrir því af hverju við eigum að halda reitnum inni. Mín skoðun er sú að það er ekki til betri staður til þess að hafa hótel á en við getum haft þetta sem miðpunkt útivistarsvæðis ef að við eyðileggjum það ekki. Við höfum Akrafjallið innan Seilingar og golfvöllurinn okkar er náttúrulega þarna við hliðina og við höfum byggðasafnið, við höfum Jaðarsbakkana og Langasandinn. Í þessa miklu möguleika finnst mér alveg óþarfi að fórna. Það sem ástæðan er í rauninni engin gefin fyrir því að taka reitin út. Í Borgarnesi get ég nefnt sem dæmi er golfvöllur og við golfvöllin þar er hótel sem er mjög vel sótt og var til dæmis í sumar nánast ómögulegt að fá gistingu þar helgar. Nú langar mig aðeins að koma og gera athugasemdir við þau svör sem að skipulags- og umhverfisráð ætlar að senda með þessari breytingartillögu. Í svörunum stendur meðal annars með leyfi forseta með niðurfellingu svæðis fyrir verslun og þjónustu hótellóðar stækkar útivistarsvæði sem því nemur og vegur að hluta upp skerðingu og áform
og vegur að hluta upp skerðingu á áður áformaðri stækkun Garðalundar. Í skipulagsuppdrættinum kemur alveg skýrt fram að það er gert ráð fyrir því að það rísi gróðurhús og geymsla. Er það svo að skipulags- og umhverfisráð telji geymslu og gróðurhús grænt svæði? Ég geti vel ímyndað mér að lögfræðingar gætu rifist yfir því hvort gróðurhús væri grænt svæði í langan tíma, en ég held að við getum alveg verið sammála það að geymsla getur aldrei verið talið sem grænt svæði. Mér finnst þetta í rauninni alveg með ólíkindum og þetta hlýtur að kalla á einhver betri svör hvernig hægt að komast að þessari niðurstöðu. Svo kemur önnur athugasemd og með leyfi forseta stendur þar meðal annars: með stækkun skógahverfis til austurs eru beitarhólf á gömlum framræstum túnum tekin undir byggð. Hvorki er að ræða ósnorta náttúru né svæði sem nýtt eru til útivistar. Að sjálfsögðu ekki verið að nota þetta svæði til útivistar. Þetta í rauninni beitarhólf og þarna hafa verið hross á beit og þetta svæði náttúrulega ekki þannig lagað að það henti í dag eins og það til útivistar, en það réttlætir ekki það að það sé farið með byggðar yfir. Þetta liggur við að þetta hljómi í mínum eyrum eins og þegar formaður skipulags- og umhverfisráðs Ragnar B. Sæmundsson benti á að hann vissi ekki til þess að nokkur hefði óskað eftir því að fá hótellóðina og því þyrfti hún að víkja. En það nú kannski annað mál því að mér skilst að það sé nú búið að spyrjast fyrir lóðina, en verðum að skila frá okkur svörum sem að sæma okkur. Nú, ég hef nefnt það hér áður að það í rauninni ekkert annað grænt svæði sem kemur, finnst mér, í staðinn fyrir það græna svæði sem við erum að fara inn á með byggðina, því að eins og ég hef margoft sagt og ég mun ekki þreytast á því að þessi tengi möguleiki milli Garðalundar og Klapparhóls í mínum huga einstakur. Og við getum í sjálfu sér búið til fullt af grænum svæðum og eigum mörg, en það kemur bara ekki í staðinn fyrir það sem við erum að eyðileggja. Í þessu tilfelli þetta ekki spurningin svæði á móti svæði. Og þessi reikningar sem verið að nota í þessu svokallaða græna bókhaldi, sem að virðist í rauninni þá vera til að friða einhverja, hún stenst enga skoðun. Mér finnst allt þetta ferli hafa verið ekki gott, en ég veit ekki eiginlega hvernig ég get orðað það í rauninni án þess að móðga marga. Ég veit ég móðga alltaf einhvern, en ég held að þetta sé nánast í skólabókardæmi það hvernig við eigum ekki að framkvæma breytingar á skipulagi. Ég hef lagt mig allan fram til að koma í veg fyrir það sem ég tel stórslys í skipulagsmálum í Skógarhverfi. Við erum að fórna stórkostlegum möguleikum fyrir fáeinar húsalóðir.
Ef við hefðum haldið okkur við þær hugmyndir sem við vorum með á síðasta kjörtímabili, hefðum við verið byrjuð á uppbyggingu á svæðinu og ekki verið í þeim vandræðum sem við erum hvað varðar lóðarframboð. Óafturkræf eyðilegging á einstöku tækifæri verður með því að samþykkja þetta skipulag. Það formaður skipulags- og umhverfisráðs, hver sem hann sem hefur mest skipulagsmál að segja. Hann stýrir ferðinni, hann getur komið í veg fyrir slysin. Því miður þá hef ég skynjað allan ferilinn, það sem fleiri hafa gert, að það einbeittur vilji til þess að eyðileggja þetta tækifæri og hefur allan tímann verið þrátt fyrir kröftug andmæli. Kröftugustu andmælin voru við því að færa byggðina ofan í Garðalund ásamt því að bætt var við lóðum á það sem var skipulagt sem íþróttasvæði í eldra skipulagi. En það hefði verið, ef það hefði verið hlustað og tekið tillit til andmæla, hefði þessari skipulagsvinnu verið lokið fyrir löngu og uppbyggingin komin á stað. Þetta að mínu viti sorgardagur í okkar sögu hér á Akranesi og ég ætla hér í lokin að nota tækifærið og biðja framtíðar íbúa Akranes afsökunar á því að mér hafi ekki tekist að koma í veg fyrir þessa eyðileggingu á því svæði sem hefði getað orðið algjör paradís, þar sem íbúar hefði getað notið útivistar af ýmsum toga. Ég ætla ekki að hafa þessi orð fleiri. Ég mun koma hér inn undir liðnum fyrir skipulagsbreytingar á skógahverfi 3A á eftir og tjá mig aðeins meira og jafnvel undir skipulagsbreytingunni Garðalund og hvað lækjar botna. En ég læt þessu lokið í bili. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu. Og nú sést ekki forseti, þarna. Já, bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og það var einn bæjarfulltrúi kominn annar á mælendalista og það bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel, Sandra. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur hlýða. Takk fyrir þessa yfirferðinar. Það nú þannig að við sjálfstæðismenn erum nú ekki alveg einhuga í þessu máli en þó erum við þrjú sem erum sammála það að okkur finnst ekki fara vel á því að taka hótelreitin út og þess vegna ætla ég að fá að bera upp breytingatillögu við aðalskipulagstillöguna og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa hana upp. Undirritaðir bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja til breytingatillögu við aðalskipulagstillögu stækkun skógahverfis. Lagt til að falli verði frá þeim áformum að fella út úr aðalskipulaginu hótelreit við Garðavöll. Og í greinargerð með þessari breytingatillögu segir hér: Í breytingatillögu skipulags- og umhverfisráðs við aðalskipulag Akranes 2005-2017 lagt til að hótelreitur sem á núverandi skipulagi sé felldur út. Rökin fyrir þeirri breytingu að engin framkvæmda áform séu í kortunum og að áhugaverðari reitir séu til fyrir uppbyggingu hótels á Sementsreit.
Nýlega hafa fjárfestar sýnt áhuga á því að reisa hótel við Garðavöll sem einn vinsælasti golfvöllur hér á landi og laðar að Akranesi fjölda manns yfir sumarmánuðina. Það okkar skoðun að áfram eigi að hafa í skipulagi kaupstaðarins möguleika á uppbyggingu á hóteli við Garðavöll sem mun ýta frekar undir ferðamennsku í tengslum við útivistarsvæði Akurnesinga við Garðavöll og Garðalund. Hótel við Langasand líka góður kostur en það ekki þannig að annað útiloki hitt að okkar mati. Og undir þetta rita Einar Brandsson, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir og Þórður Guðjónsson. Ég hef lokið máli mínu. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og borið upp breytingatillögu. Og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson biður orðið. Gjörðu svo vel, Ragnar. Takk fyrir forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Hér komið fram breytingatillaga. Í henni felst að fyrirhugaðar hótelreitur eða fyrirhugað útfellinga hótelreitur verður látið standa. Það þýðir í stuttu máli að við verðum að hefja auglýsingaferli, umsagnaferli að nýju. Mín skoðun sú að við eigum að klára ferlið eins og það Ef að það koma að borðinu fjárfestar sem geta sýnt það í ekki bara orði, heldur líka á borði að það sé einhver alvara á bakvið það, þá bara tökum við ferlið aftur upp og þá verður bara auglýst tillaga breytingu þarna ef að menn eru sammála á þeim tíma. Ég held hins vegar að við eigum bara að halda okkur við þetta og vísa tillögum til Skipulagsstofnunar eins og kemur fram eins og forseti las upp áðan. En ekki taka þetta skref núna því það þýðir það að við förum aftur í ferlið og ég held að þetta ferli sé bara orðið nógu langt nú þegar. Hvað varðar hér yfirgripsmikla yfirferð Einars Brandssonar, bæjarfulltrúa Einars Brandssonar áðan, þá hérna nokkur atriði. Við bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur tekist af þessi mál oft áður hér á þessu vettvangi. Við höfum til dæmis tekist á svæðið sem verður á milli byggðar og Garðalundar þar sem hann vil meina að svæðið sé klippt í sundur og sé búið að eyðileggja framtíða möguleikann á að tengja Garðalundur Klapparholt. Ég alveg á sömu skoðun og síðast að það bara fjarri lagi. Þeir möguleikar eru ennþá til staðar og þeir möguleikar verða nýttir. Ef það eitthvað framkvæmd þarna sem hefur klippt í sundur þessa möguleika þá það gólfbrautin sem liggur með, ég fer rétt með braut 3 eða ég man ekki alveg hvað hann heitir þarna. Ég opinbera það kannski hérna, ég ekki gólfari. En sú framkvæmd klippir í sundur svæðið en á sama tíma bara mjög skemmtileg blanda inni og allt þetta fer mjög vel saman. Golfvöllurinn tengist Garðalundi mjög skemmtilega, Klapparholt kemur inn mjög skemmtilega þarna. Við höfum næga möguleika til að tengja þetta svæði og eigum að gera það, eigum að gera mun meira þarna upp frá. Það kemur skemmtilegur reitur meðfram þjóðveginum sem tengist svo í stíg niður í Bónus eða niður í Apótek Vesturlands og þannig að þessi möguleiki alls ekki úr sögunni. Hvað varðar gróðurhúsið, þá eru gróðurhúsið sem nú stendur á reitnum við hótelreitin mjög mikið nýtt að leikskólum bæjarins. Það mikið ákall frá leikskólanum og grunnskólanum að við höldum áfram og byggjum meira upp á þessu sviði. Þeir hafa verið að nýta allir útikennslu og annað og ég held að við eigum að verða við því. Þetta bara skemmtilegt svæði. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kemur enn og aftur inn á þjónustustiginn sem við Garðalund. Við höfum áður tekið þetta líka. Það ekkert í gögnunum sem segir að þarna eiga að vera akstígur. Þarna klárlega göngustígur og verður tengdur á nokkrum stöðum út úr hverfinu inn á þennan stíg og verður áfram. Umræðan inn í Skipulags- og umhverfisráð hefur meira verið á þá veginn að það verði takmörk umferð þarna og einungis þeir sem eiga leið þarna þjónustuaðilar og aðrir eiga að geta farið þarna Þannig að það verði meiri takmörkun á bílaumferð.
og þá jafnvel opnað hinum inn að Klapparholtinu fyrir þá sem eiga erfitt með gang og annað. Hvað varðar íþróttasvæðið við Baugalund, þá hefur það líka margsinnis komið hér fram og verið rætt að þarna af hverju þetta kom inn í skipulag á sínum tíma. Jú, vegna þess að menn töldu þegar fyrstu drög af þessu svæði voru sett fram að þá með stækkandi bæ þá yrði æfingasvæði í Jaðarsbakka bara ekki nægilega stórt. Þarna var Norðurlandsmótið að koma fram, mikill vöxtur í stærri íþróttamótum og menn töldu að það yrði að vera annað æfingasvæði í bænum sem gæti þá tekið yfirfallið. Staðreyndin hins vegar sú og sagan hefur sýnt okkur að æfingasvæði í Jaðarsbakka feikilega nógu stórt og því ekki þörf á sérstöku íþróttasvæði þarna, en að sjálfsögðu eigum við að rækta upp þetta svæði og gera það aðlaðandi og skemmtilegt. En það að gera með mörgu öðru en bara opna íþróttasvæði. Og það hafa komið fram hugmyndir og tillögur á því hvernig þetta svæði eigi að líta út í framtíðinni. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom líka inn á ferlið. Fyrri auglýsingin kom vissulega mikið af mótmælum. Við funduðum með hluta íbúðum. Ég held ég geti fullyrt líka að allir nefndarmenn tóku fundi við íbúa og bara fólki í bænum. Það komu fram athugasemdir og mótmæli, meðal annars mótmæli sem snéru að því að íbúum fannst byggðin vera á nærri þeirri byggð sem í dag. Ég tel okkur hafa mætt þeim mótmælum að stóru leyti þó að vissulega höfum við ekki tekið skrefið til fulls. En mín tilfinning allavega og eftir samtal við hluta af íbúum þarna og bara fólki í bænum að þarna þó að sé vissulega ennþá andstaða hjá ákveðnum hópum við þessu að þá er fólk mun sáttari við þetta. Og ég held það er mín trú og ég held að annars værum við ekki að leggja þetta fram, að við erum að leggja fram mjög vandað og gott skipulag. Það er búið að leggja gífurlega vinnu í þetta. Það er búið að skoða þetta frá öllum hliðum og ég held að þrátt fyrir þessar hrakspár bæjarfulltrúa Einars Brandssonar þá erum við að fá fram mjög gott skipulag. Já, þá held ég sé svona búin að fara yfir allana svona fyrsta umferð. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og það eru ekki fleiri komnir á mælendaskrá. Jú, bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir biður orðið. Gjörðu svo vel, Sandra. Já, takk fyrir forseti og getið bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég kannski bara svona velti fyrir mér hvort að því að formaður skipulags- og umhverfisráðs segir að það þurfi að fara í allt auglýsingaferlið upp á nýtt og þetta muni tefja málið að í rauninni falla frá þessari breytingu á aðalskipulaginu og þá bara velti ég fyrir mig hvort að formaðurinn er alveg viss að slík væru áhrifin. Og svo finnst mér í rauninni líka skjóta skökku við að við erum í rauninni, eins og bæjarfulltrúi Einar Brandsson fór yfir áðan að þá verið að halda til haga grænu bókhaldi og annað slíkt og þess vegna sé verið að fella út þennan hótelreit en síðan megi síðan setja hann inn aftur seinna. Þú veist, ég skil ekki alveg þessa röksemdafærslu og finnst þetta bara að vera einhver rökleysa þá ef menn koma aftur eftir mann seinna að þá getum við breytt í aftur. Af hverju erum við þá að breyta því? Ég bara skil það ekki alveg. Þannig að ég geti bara fengið betri skýringar á því. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel, Einar. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á þetta hlýða. Ég held að þó ég sé ekki alveg sérfræðingur
á því sviði í skipulagsmálunum þá held ég að við þurfum ekki að hefja neitt ferli upp og nýtt. Ég vil meina það að taki bæjarstjórn ákvörðun að breyta tillögunni. Ég vil meina að þetta í rauninni erum við ekki að breyta tillögunni, heldur erum við að taka tilbaka breytingu. Þannig að bæjarstjórn hefur held ég fullkomin völd til þess og við þurfum í rauninni ekkert að auglýsa það ferli. Við bara, ef að það samþykkt að halda reiknum inni, falla frá þeirri breytingu, þá kemur bara reiturinn inn aftur og viðeigandi gögn bara lagfærð miðað við það og svo send skipulagsstofnun til yfirferðar. Ég kæmi mér á óvart ef að það væri nýtt í það. Ég held að það sé ekki máli. Kannski hefur formaður skipulags- og umhverfisráðs Ragnar B. Sæmundsson bæjarfulltrúi kannski aðrar upplýsingar og getur þá vísað í til dæmis okkar færasta mann á þessu sviði, lögfræðinginn okkar, hann Ívar Pálsson. Hann Pálsson, já. Þannig að ég myndi segja það að þetta í rauninni breyting við breytingatillögu sem að færir skipulagið í upprunalegt form. Þannig að breytingin í sjálfu sér á svæðinu minni en ella. Þannig að ég get ekki séð það að það ætti að valda einhverjum skaða. Ég tek undir það sem bæjarfulltrúinn Sandra Margrét Sigurjónsdóttir sagði, að það er svolítið sérkennileg rök að koma með það fyrir okkur að þetta sé aukning á grænu svæði, geta þessi svörum í mótmælum og segja svo að það sé ekkert mál að draga þetta tilbaka einhvern seinna. Það er ekki gott. Hvað varðar það sem að formaður skipulags- og umhverfisráðs Ragnar B. Sæmundsson kom hér inn á í andsvari í rauninni við það sem ég fór með hér áðan, að það er ekkert nýtt. Við erum búin að takast á þetta fyrr og langar að taka fram að hann viðurkenndi það, hann hefði ekki mikið vit á golfi, en það er 3. og 4. braut sem að sker svæði þarna eða sker ekki. Golfvöllurinn er búinn að vera þarna í nokkuð mörg ár og ég að sömuleyti sammála því að það svæði hefði verið hentugt til þess að tengja þessi svæði saman, en ég sé nú ekki fyrir mér næstu árum allavega að það verði samþykkt þegjandi og hljóðalaust af þeim sem að iðka hér golf. Nú sem betur fer að þá má kannski þakka fyrir það að í þessu ferli öllu saman að þá tók þó skipulags- og umhverfisráð einhverjum rökum og ábendingum það sem að væri ekki gott í þeim skipulögum sem að þau báru á borð og meðal annars þessi akstígur, eða sem sagt aktengingin úr hverfinu inn á það sem kallað þjónustustígur í dag við Garðalund. Sem betur fer að þá sáu þeir nú að sér þar og tóku það út, og ég held að ég hafi nú ekki sagt að það hafi verið inn í þeim síðustu tillögum sem við vorum að
tala hér. Formaðurinn Ragnar B. Sæmundsson, hann talaði svæði þar sem börn eru, þar sem að hótelreiturinn í dag, að vissulega eigum við að skapa börnum okkar svæði til þess að stunda og kynnast garðyrkju, segjum það bara, og ég veit ekki betur en að það sé áætlað inn á þeim reit sem áður var ætlað undir kirkjugarð, þar áætlað svæði, ef ég man rétt, fyrir einmitt svona garða. Og ég sé það nú ekki að hérna verði að leik þar sem að verður kannski geymslu og gróðurhús. En ég held ég fari rétt með að það sé gert ráð fyrir því á öðrum stað fyrir börnin. Þannig að við munum ekkert gleyma þeim. Þau munum fá sitt svæði og ef að þetta væri eitt svæði og stórt, þá var ábyggilega margir möguleikar til þess að finna svæði til þess að útbúa fyrir börnin til þess að hafa afþreyingu af. Formaðurinn Ragnar B. Sæmundsson bæjarfulltrúi, hann talar fundi og við íbúa. Mér vitanlega hafa ekki verið haldnir fundir nema þá menn hafa verið að tala saman. Ég hef átt samtal við aðra íbúa og þeir hafa sína sögu að segja, en það kalla ég ekki samráð við íbúa. Eina samráði í rauninni sem hefur verið við íbúa hefur verið þeir kynningafundir sem hafa verið. Varla hægt að segja samráð því að þar var í rauninni ekki bæjarfulltrúar til svara eða til þess að hlusta á fólkið. Og það var einn formlegur fundur með íbúum í ferlinu. Og þar voru ekki bæjarfulltrúar til þess að hlusta eða svara. Það var einn fundur með ákveðnum hóp íbúa, með aðalfulltrúum í skipulags- og umhverfisráði þrátt fyrir beiðni annað. Þannig að það sem við eigum að gera í öllu ferli þegar við erum að breyta skipulagi umtalsvert, það að hafa samráð og það að hafa fundi, það að bjóða íbúum að koma og eiga samtal við okkur. Mér finnst það að vanta mikið upp á það í þessu ferli. Hvort að endurinn verði svo sá sem að maður hélt að væri að verða með Langasandinn, að þanga færi að koma fólk og leggjast fram fyrir vélarnar þegar þær voru komnar. Hvort að það verður málið þegar vélarnar fara að koma upp á Beitarlöndin sem að ræðir, veit ég ekki, en ég hef grun það að það verði einhverju íbúar sem að hrökkvi við þegar verður farið að gera vegi og fólk gerir sér í rauninni grein fyrir hvert byggðin að fara. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel, Ragnar. Takk fyrir, forseti, bæjarfulltrúar og gólvarar sem greinilega að hlýða því ég er búinn að fá 4 skilaboð hérna að þetta sé braut 4. Biðst afsökunar á þessu kunnáttuleysi mínu. Ég hef kannski ekki komið nógu vel frá mér áðan að sjálfsögðu var ég ekki að leggja það til að við myndum fella þetta út og fara svo strax af stað. Ég hins vegar, hvorki ég né ráðið getum tekið fram fyrir hendur annarra sem eftir okkur koma. Ef að það kemur ósk seinna meir skipulagsbreytinga á þessu reit,
að þá verða þeir sem sitja við borðið þá að taka á því máli. Ég var eins og bara að segja að sá möguleiki væri til staðar. Það var hins vegar ekki að segja að það yrði mitt verk. Hvað varðar ferlið, og við þurfum að auglýsa aftur, allar þær athugasemdir sem komu inn var að sjálfsagt skoðar mjög vel og mál eins og þetta, það sem kom upp vafi, voru náttúrulega eins og bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á, bornar undir okkar sérfræðing, lögfræðinginn Ívar Pálsson og eins skipulagshönnuð, og rökin voru raun og veru sú að við breytingu, aðalskipulagsbreytingu, þó að þessi breyting sé ekki komin í gegn, en þegar við erum að bakka með svona stóran hluta, að þá þurfi íbúar að hafa, við raun og veru sviptum þann rétt að geta gert athugasemdir og koma með sínar athugasemdir og hugmyndir fram. Og þess vegna þurfum við að auglýsa svæðið aftur. Það er raun og veru það sem ég var að reyna að segja. Þetta er ekki hugmynd sem fæddist í hausnum á mér, heldur er þetta eftir að við leituðum álits eins og við öllum hinum athugasemdunum. Það er rétt hjá bæjarfulltrúa Einar Brandsyni að það er gert ráð fyrir matjurtagörðum, það sem áður var fyrirhugaður kirkjugarður á milli brautar 4 og Klapparholts. Þeir garðar hins vegar ekki bara fyrir börn, heldur alla íbúa. Það er gert ráð fyrir þar uppbyggingu, eða þar verði hægt að setja niður litla geymslu og salernisaðstöðu og kaffiskúr. En já, það er sem sagt, það er álit þeirra sem við leitum til að við þurfum að auglýsa aftur og ég tek mark á því og byggi mína skoðun á því. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og fleiri hafa ekki beðið orðið í þessari umræðu. Þannig að orðið er laust nú í smástund í viðbót og við göngum síðan til afgreiðslu á þeim tillögum sem að liggja fyrir undir þessu fundalið, sem er þá í fyrsta lagi breytingatillaga sem að borin var fram af bæjarfulltrúa Söndru Sigurjónsdóttur áðan og síðan málið sjálft, aðalskipulagsbreytingin. En bæjarfulltrúi Einar Brandsson biður orðið, gjörðu svo vel Einar. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúa, ég er bara með eina spurningu. Liggur fyrir álit frá Ívari Pálssyni málið eða? Það er eiginlega spurningin, já. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson og Ragnar B. Sæmundsson, bæjarfulltrúi fær orðið, gjörðu svo vel Ragnar. Takk fyrir. Einar Brandsson spurði hvort það lægi fyrir álit. Það liggur ekki fyrir skriflegt álit að mér vitandi, en samtalið var tekið við hann og ég get bara gengið í það að fá hann til þess að taka þetta saman og senda það á bæjarfulltrúa. En eins og oft áður í þessum málum að þá er þetta tekið bara í samtali, en það var ekki skriflegt álit þarna, skilaði því ekki inn, ekki mér vitanlega. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Orðið er enn laust sinn aðalskipulagsstækkun skógahverfis og breytingatillögu bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, þriggja bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að hótelreitur verði felldur út úr breytingatillögunni þar sem verði látin. En það er enginn sem að bauður sér hljóðs, þannig að þá
göngum við til atkvæða og þá fyrst breytingatillögu sem að borin var hér upp af bæjarfulltrúa Söndru Margréti Sigurjónsdóttur sem var hljóða svo. Undirritaði bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins leggja til breytingatillögu við aðalskipulagstillögu skækkun skógarhverfis. Lagt til að falli verði frá þeim áformum að fella út úr aðalskipulaginu hótelreit við Garðavöll. Og þeir sem samþykkja þessa breytingatillögu eru þá beðnir að gefa merki. Það eru 3 bæjarfulltrúar sem að samþykkja þessa breytingatillögu sem að greiða atkvæði gegn breytingatillögunni eru beðnir að gefa merki. Og það eru 5 hendur sem að koma þá upp. Þannig að breytingatillagan felld með 5 atkvæðum, 5 mótatkvæðum en 3 atkvæði voru greidd með. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu aðalskipulags breytinguna eða tillögu að breytingu aðalskipulags. Og þá hljóðar tillaga að bókun svo að bæjarstjórn samþykki fyrirliggjandi greinargerð dagsett 2. nóvember sem svör bæjarstjórnar við framkomnum atriðum og bæjarstjórn Akraness samþykki að auglýst tillaga breytingu á afmörkun skógarhverfis og aðliggjandi svæða í aðalskipulagi Akraness 2005 til 2017 verið samþykkt óbreytt og send skipulagsstofnun til staðfestingar. Samþykkt þessa tillögu eru þá beðnir að gefa merki. Það eru 6 hendur á lofti, einhver sem að greiðir atkvæði gegn tillögunni. Það er 1 fulltrúi sem að greiðir atkvæði gegn tillögunni. Þannig að tillagan er samþykkt með 6 atkvæðum greiddum með tillögunni og einu hérna á móti. Og áður en að við höldum áfram að þá ætlar forseti að gera tillögu að dagskrárbreytingu varðandi 2 næstu mál, það er að segja að við tökum mál númer 8 sem er deiliskipulag Garðalundar og Lækjarbotna endurskoðun, að við tökum það til umræðu og atkvæðagreiðslu á undan máli númer 7 sem er deiliskipulag skógarhverfis áfangi 3 og heyrist ennþá svolítið illa í mér stundum. En heyrðist hérna tillagan sem að ég var að gera núna breytingu og get svo sem bara upplýst það að það meðal annars vegna samtals við bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur að hún hyggst víkja af fundi einnig undir máli 8 en koma inn aftur undir máli 7, þannig að við getum bara klárað þessi 2 mál sem að hún hyggst sitja og bæjarfulltrúi Þórður Guðjónsson taki þá þurfi þá ekki að fara út af fundinum og inn á hann aftur. Þannig að það er bara að þeim sökum sem að forseti gerir þessa tillögu. Þannig að þeir sem að er ykkur sem gera athuga að senda þetta svona. Tökum mál númer 8 núna og 7 á eftir. Það eru engar athugasemdir við það, þannig að við förum þá í 8. fundalið sem er deiliskipulag Garðalundar og Lækjarbotna endurskoðun. Í skipulaginu meðal annars gerð grein fyrir afmörkun skógræktar og opinna svæða, aðkomu ökutækja, bílastæðum, stígakerfi, tengslu við aðliggjandi svæði, leiksvæðum, matjurtagörðum, núverandi og fyrirhuguðum byggingum. Við gildistöku nýs deiliskipulags verður deiliskipulag Garðalundar frá 2010 fellt úr gildi. 4 athugasemdir bárust við þær skipulagstillögur sem auglýst þó voru samtímis og eiga 2 þeirra beinlínis við deiliskipulagstillöguna.
Skipulags- og umhverfisráð leggur fram til bæjarstjórnar meðfylgjandi greinargerð dagsetta 2.11.2020 sem svör við þeim athugasemdum. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn á grunni ofangreindrar að auðlinda verði samþykkt óbreytt og send Skipulagsstofnun og auglýst í B-deild Stjórnartíðinda. Og orðið er laust þessa tillögu. Og bæjarfulltrúi Einar Brandsson biður orðið. Gjörðu svo vel, Einar. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúi, ég ætla ekki að bæta mörgu við. Ég er búinn að tala þetta hótel hér fyrr og bendir allt til þess að það verði samþykkt út. Sem sagt það búið að samþykkja það út en ég ætla að gera athugasemd eins og ég gerði við umræðinu aðalskipulagi að mér finnst svörin ekki rétt. Mér finnst ekki forsvaranlegt að við vísum í það að við aukum við græn svæði með því að taka út hótelbyggingu og setja inn í staðinn fyrir það gróðurhús og geymslu. Það getur bara ekki staðist að það séu rétt svör. Og ég ætla að minna enn og aftur á það að meirihlutinn státar sig á því að hafa jafnvægi í þessu græna bókhaldi og inn í það nýtir hann það að við erum að fella út hótelreitin og það ætla ég að vefengja því það getur ekki verið að grænt svæði sé svæði þar sem er geymsla og gróðurhús. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Þórður Guðjónsson. Gjörðu svo vel, Þórður. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar sem á okkur hlýða hérna. Já, þetta er bæði spennandi mál og málslungið, en allt frá því að hagur ferðaþjónustar fór að vaxa á Íslandi eftir alþjóðlega bankahrun 2008, þá höfum við Akureyringar horft mjög sterkt til þess hvernig getum við fengið hluta af kökunni. Og það hefur ýmislegt gert og verið gert og vitin okkar hefur blómstrað sem aldrei fyrr og er einn vinsælasta perlan hérna á Vesturlandi. Guðlaug, hún komst á dagskrá sem betur fer fyrir tilstuðla frumkvöðla á því sviði sem náðu því í gegn og er það önnur aðgerð sem er heppnast gríðarlega vel. En einhverju hluta vegna, fyrir utan nokkur ágætlega velreikin gistiheimili og annað slíkt, þá er ekki tekist að reisa hér hótel. Og nú erum við í þessar skipulagsbreytingum hérna að taka eina skipulaga reitin þó svo að annars í fyrirvara eða komin á dagskrá seminsveitnum af dagskrá. Og ég verð að segja að það er miður og mér finnst það mikil skammsýni í því fyrir höndum þeirra sem þetta mál styðja að taka þennan reit út af dagskrá. Því að það er alveg klárt að ef á rísa hótel á Akranesi þá þarf að vera reitur fyrir það. Það er alveg á hreinu. Og þess vegna finnst mér það miður að þessi reitur hafa verið látið flakka í þessum skipulagsbreytingum sem að er að öðrum kostum nokkuð góðar og margt mjög jákvætt í það. En ég finnst þetta skammsýni mikil og finnst það miður fyrir okkur skagamenn að þetta skuli vera látið fjúka. Ég tek það fram að ég er ekki einu sinni meðlimur í golfklúbbnum Akranesi, þannig að ég til með slutlausin í þessum máli heldur horfi ég á þetta miklu frekar sem heildarhagsmuni samfélagsins okkar hérna og þá uppbyggingu sem hér getur orðið og átt sér stað. Þessi reitur er mitt og milli fjalls og fjöru, kjörstað þar sem útivist og íþróttir og annað slíkt hefði getað þjónað eða fengið að njóta sín með því að aðrir gestir geti komið að. Þannig að það er miður. En vonandi tekst fólki sem á eftir kemur
að koma þessu reit aftur á dagskrá og koma honum inn og einhvern tíma rísið þarna skemmtilegt og fallegt hótel sem fara að njóta sín í perlu okkar Skagamenna eða eina perlum okkar Skagamenna. Takk fyrir mig. Takk fyrir fulltrúi Þórir Guðjónsson og orðið enn laust 8. fundarlið ef að einhver vill grípa það og það enginn sem biður að fá orðið þannig að við göngum þá til atkvæðagreiðslu og þá bið ég þá sem að samþykkja fyrirliggjandi greinargerð dagsett 2. nóvember sem svör bæjarstjórnar við framkomnum athugasemdum og samþykkja að deiliskipulagsgögn vegna Garðalundar og Lækjarbotna verði send skipulagsstofnun til yfirferðar og auglýst í B-deild stjórnartíðinda að gefa merki. Það eru 6 hendur á lofti, einhver sem greiðir atkvæði á móti. Það eru 2 bæjarfulltrúar, það 3 bæjarfulltrúar sem greiða atkvæði á móti. Þannig að tillagan samþykkt með 6 atkvæðum gegn 3. Og þá förum við aftur tilbaka, förum í 7. fundarlið og þá bið ég, þakka ég bæjarfulltrúa Þórði Guðjónsssyni fyrir komuna á fundinn og bjóðum bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur að taka sæti á fundinum á ný. Í einhverjum augnabili á meðan þessi innáskipting fer fram áður en við förum í næsta fundarlið. Þá held ég að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir sé komin inn á fundinn aftur. Heyrið í okkur, Rakel? Ég heyri í ykkur, heyrið þið í mér? Já. Glæsilegt. Allt eins og á að vera. Og við höldum áfram dagskrá. Við förum í 7. fundarlið. Þeir sem að eru komnir, þeir bæjarfulltrúar sem eru komnir alveg í spreng, þeir þurfa að þola það 1 augnablik í viðbót. Við ljúkum með næsta fundalið, 7. lið. Við förum í deiliskipulag skógahverfis áfangi 3A. Þetta mál hefur málsnúmeri 20.05.360. Í tillögunni meðal annars gert ráð fyrir þéttri byggð einbýlis og raðhúsa á 1 til 2 hæðum. Einnig gert ráð fyrir opnum svæðum með vatnsfarvegi sem liður í ofanvatnslausnum og nýtist sem útivistarsvæði. 4 athugasemdir bárust við það skipulagstillögur sem auglýstar voru samtímis og eiga 2 þeirra beinlínis við deiliskipulagstillögur. Skipulags- og umhverfisráð leggur fram til bæjarstjórnar meðfylgjandi greinargerð dagsetta 2.11.2020 sem svör við þeim athugasemdum. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn á grunni greinargerðar að auglýst tillaga verði samþykkt óbreytt og send skipulagsstofnun og auglýst í B-deild stjórnartíð. Og orðið laust þessa tillögu, 7. fundarlið. Og bæjarfulltrúi Einar Brandsson biður orðið, gjörðu svo vel Einar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar.
Ég ætla svona upp á fjörið að þá ætla ég að pröfa að vera með skyggnilýsingar aftur. Þið sjáu þetta einhverju leyti. Mér skilst að þetta sjáist nú ekki mikið í sjálfur útsendingunni, þannig að þetta ekki eins skemmtilegt fyrir þá sem að koma til með að horfa á þetta síðar, eins og kannski okkur. En hér erum við sem sagt að fjalla sjálft deiliskipulagið vegna þess áfanga sem við köllum nú skógahverfi 3A. Þetta var partur af skógahverfi 2, en eins og ég sagði hér áður að þá ákvað skipulags- og umhverfisráð að skipta svæðinu niður í búta og bæði því svæði sem að eftir var í raun að skipuleggja og svo skipta í rauninni skógahverfi 2 í 2 hluta og þetta er sem sagt einn hluti af seinni hlutinum, samt ekki allt. Þannig enn erum við að horfa á búta en fáum ekki heildarmyndina. Hingað til hef ég í sjálfu sér ekki tjáð mig mikið sjálft deiluskipulagið í skógahverfinu. Ég hef lagt alla mína orku í það að koma í veg fyrir að skipulagsmörkin og þar með byggðin yrði færð nær Garðalundi. Núna eru allar horfur á því og lítur alveg út fyrir það. Ég sé að verða undir í þessari baráttu og þá er kannski tími til að segja skoðun sína á sjálfu skipulaginu. Ég veit ekki alveg hvort að allir bæjarfulltrúar viti eða hafi kynnt sér þá þróun sem að var til þess í rauninni að skógahverfið lítur út eins og það er eða var 2005 og 2006 er sem sagt gert svokallað rammaskipulag fyrir hverfið og ef við skoðum heildarskipulagið þá er ákveðið form í því, það eru stofnbraut og út frá henni eru hús og inn í miðjunni og svo fara húsin minnkandi eða lækkandi réttara sagt út til útjaðra hverfisins. Ef maður sér og lítur á þetta að ofan þá lítur þetta alveg þokkalega út og það er ákveðnar línur í hverfinu og eru í þokkalegu góðu samhengi í heildina. Þetta skipulag var eins og ég komið inn áður mjög góð sátt og unnið yfir 2 kjörtímabil og með aðkomu allra flokka, þannig að en eins eðli málsins samkvæmt að þá er náttúrulega með nýtt fólk við borðið og við höfum skoðanir og mismunandi skoðanir og kannski ekki alveg sömu skoðanir og þeir sem settu þetta á stað. Ég hef áður komið inn á það að við töluðum það á síðasta kjörtímabili að færa hverfið í norður en halda línunum og
gatna fyrirkomulagi yrði mjög svipað og það en innbyrðis breytingar sem hafa verið gerðar í skógahverfi 2 fyrir hluta myndu endurspeglast í seinni hlutunum. Eftir núna 2 ára vinnu komið að því virðist loka tillaga allavega að þessu skógahverfi 3A og það náttúrulega tekur þá mið af því aðalskipulagi sem að við samþykktum áðan. Þó að ég greiði atkvæði á móti skipulagi og tillögum að þá ég þó furðulegt sé alveg jafn ábyrgur fyrir þessum breytingum eins og allir aðrir bæjarfulltrúar. Það að maður greiði atkvæði á móti að það þýðir ekki það að maður geti skotið sér undan þeirri ábyrgð sem á þeim ákvörðunum sem eru teknar. Þannig að það sé alveg sagt. Við horfum hér á töluverðar breytingar á skipulaginu. Það samræmi í rauninni sem að fyrra rammaskipulag og fyrra skipulag heildarskipulag skógahverfi 2 gerði ráð fyrir. Það í rauninni farið og það eru komnar, við getum kallað nýja línur í skipulagið. Það hafa í ferlinu litið ljós margar tillögur, misgóðar, en eins og ég sagði hér áðan að þá hefur mér alltaf fundist tilhneigingin vera að teygja byggðina og að Garðalundi og þar af leiðandi eyðileggja það sem að ég sé mögulegt í svæðinu að gera. En í rauninni hefur aldrei verið skoðað neitt annað, sem sagt að halda svæðinu á milli byggðar og Garðalundar eins og það í dag og reyna að móta byggðina á einhvern annan hátt. Það hefur ekki verið upp á borðunum. Gamla skipulagið, það ekkert óumdeilanlegt og maður hefur heyrt síðan ég kom inn í bæjarstjórn margar skoðanir á því að það sé nú ekki gott og það mátt vera öðruvísi og það ekki fallegt og það ekki hentugt og allt þetta en hver hefur sína skoðun á því og þeir sem sátu við borði hérna á þessum tíma þeir fundu þessa niðurstöðu og að þeir virðist í sátt og samlyndi. Sjálfur hef ég haft ákveðnar skoðanir á því skipulagi og ég alveg sannfærður það að ég hefði gert það öðruvísi ef ég hefði setið við það borð í upphafi. Einn af stóru göllunum sem að ég hef fundið að í þessu hverfi og hef komið kannski inn á það í umræðu aðrar breytingar að mér finnst það sem ég vil kalla svona stoppbrautir inn í hverfinu vera full mjóar, sem það sem bílar keyra. Og ég hef spáð því að þegar
þessi hverfi verða fullbyggð þá verði þarna ákveðin umferðarvandamál og þær skipulagsbreytingar sem við erum búin að samþykkja gera ekkert til þess að bæta þetta og sérstaklega vil ég nefna að svo til að setja niður leikskóla á þessu svæði, hún mun skapa enn meiri vandamál í umferðinni en hefðu ella orðið. En í sjálfu sér kannski þessi breyting sem við erum að taka afstöðu til núna, hún lítið svæði í sjálfu sér og hún mun ekki hafa mikil áhrif á umferð. Hins vegar fyrra skipulagi breytt þannig að það gætir ekki þess sama samræmis sem lagt var á stað með í upphafi. En ég ætla nú ekki að endurtaka ræðu mína hérna áðan þó að full ástæða væri til. En ég tel að það hefði alveg mátt gera betur í þessu. En mér langar alveg sérstaklega að taka hérna út það sem ég kalla í rauninni æxli, en það búið að setja raðhúsalóð þar sem að mér sýnist í rauninni vera borðleggjandi að væri einbýlishúsalóð. Ég átta mig í rauninni ekki á hverju þetta endirinn, hvort að einhver tilhneiging til þess að láta stýrast af hærri gatnagerðargjöldum þori ég ekki að segja, en það gæti alveg hvarflað að manni því að hérna við getum haft mismunandi skoðanir held ég á því hvað er fallegt og hvað er ljótt, en mér finnst þetta hreinlega bara forljótt, verður að segja það. Og ef að bæjarfulltrúar sjá þessa glæru sem ég er með þá blasir þetta alveg við hvað þetta er bara herfilega hallærislegt. Annað sem er svona nýjung í þessu hverfi og inn í þessum skipulögum er svo kallaðar blágrænar ofanvatnslausnir. Formaður skipulags- og umhverfisráðs, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, hann dásamaði þær í blaðagrein og hann taldi það að þetta yrði draumaleikvöllur meðal annars fyrir stíflusmiði framtíðarinnar. Mér hugnast ekki og ég held við séum að taka ákveðna áhættu, allavega eins og þetta er kynnt hér í þessu skipulagi, þá finnst mér að við séum að útbúa ákveðna slysagildru. Ef ég skil uppdrætti rétt af þessum ofanvatnslausnum sem eru þarna, og að ég held að þegar að fyrsta slysi verður að þá fáið svolítið bátt fyrir og það mun koma þá krafa það að þetta verði girt af, og ég tek fram eins og mér finnst þetta vera sýnt á skýringaruppdráttum,
En ég er ekki sérfræðingur í blágrænum ofanvatnslausnum, en ég lagði mig nú þó aðeins í þá vinnu að skoða hvað þetta er og hvernig þetta er útbúið annars staðar. Mér sýnist að því sem ég skoðaði að þetta sé tilkomið upphaflega til þess að verja vatnasvæði. Eitt fyrsta þar sem svona lausnir voru gerðar hér voru til þess að verja vatn. Menn voru hræddir að vatni myndi þurrkast upp ef að yrði venjulegar frárennslislagnir í hverfinu. Þannig að það er ósköp eðlileg lausn til þess að finna, en mér fannst á þeim myndum og annað sem ég skoðaði og eins líka skoðaði töluvert af myndum af svona lausnum erlendis að í þessum vatnsrásum sem eru búnar til að þá er nánast í aldrei vatn. Þá segi ég í þeim vatnsrásum sem eru búnar til. Sjálfsögðu eru lækir og annað sem eru til staðar vötn, þau fá að halda sér. En þar sem að eru búnar svona til rásir fyrir vatn, það er yfirleitt þannig að það sést ekki vatnið í þeim. Þannig að ég held og er alveg á því að þessar blágrænu ofanvatnslausnir eru áhugaverðar, en ég held að við þurfum að skoða þær aðeins betur áður en við förum að teikna þær inn í skipulag hjá okkur. Og enn og aftur ætla ég að tuða. Ef að menn hefðu borið gæfu til að hafa ákveðið samráð í þessu sem ég kallaði eftir allan tíman og hingað hefðu verið boðaðir aðilar sem að kunna þetta, þekkja þetta og hafa tekið þátt í að búa svona til annars staðar. Ef menn hefðu borið gæfa til þess að bjóða þeim hingað og bjóða okkur öllum bæjarfulltrúum til dæmis, jafnvel öllum íbúum, að koma og hlýða á þá og til þess að fá vitneskju hvað þetta er og hvernig þetta virkar. Þannig að það er í rauninni með ólíkindum, finnst mér, hvað menn taka stórar ákvarðanir og hafa lítið samráð við íbúa og alveg sérstaklega við aðra bæjarfulltrúa. Það er ekki mikið meira sem ég ætla að segja þetta. Mér þykir miður að þetta sé komið svona langt. Ég tók það fram áðan. Ég er virkilega ósáttur með þetta og þar af leiðandi mun ég greiða atkvæði á móti þessu. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og orðið er þá laust undir 7. fundalið deiliskipulags skógahverfis áfangi 3A. Ef einhver vill grípa það og ræða þetta mál og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir fara orðið. Gjörðu svo vel, Rakel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar,
Ég ætla aðeins að fá að tjá mig undir þessum leið þar sem að ég var fjarverandi áðan, sem snýr þá aðalega að íbúðabyggðinni, Skógarhverfinu. Ég hef svo sem komið áður hér í ræðustól, eða ekki í ræðustól, en tjá mig þessa hluti hér á þessum vettvangi og ætla að fá bara svona stikla á stóru í því, þar sem að þetta að fara í þessa atkvæðagreiðslu. Nú að ræða tiltölulega nýtt skipulag og einstaklingar sem að ákveða að byggja þarna hús voru kannski að sækjast eftir ákveðnum endalóðum þó að það sé nú þannig að skipulag geta breyst en þá skilji vel gremju þessari íbúa sem hafa verið að senda athugasemdir inn til bæjarstjórnar og senda inn athugasemdir að það sé verulega ganga á í rauninni þeirra rétt, það má segja sem svo að þau voru í rauninni að byggja í útjaðri og halda það kannski að það kom ekki önnur byggð þar sem að þetta svo nærri skógræktinni. Ég ætla líka að segja það enn og aftur af hverju erum við komin á þennan stað sem við erum núna, af hverju erum við að ræða þetta núna. Af því það eru engar lóðir, meirihlutinn hefur ekki staðið vaktina og ætlar að breyta þá þessu skipulagi á kostnað þeirra sem eru þá að kvarta yfir skipulaginu. Eins og ég segi þá auðvitað getur deiluskipulag breyst og forsendur geta breyst. Þetta alltaf spurningin hversu rökréttar breytingarnar eru og þessar finnst mér ekki rökréttar. Og þar af leiðandi ég sammála bæjarfulltrúa Einar Brandssonar í þessu máli. Ég líka svolítið hugsi yfir því varðandi allar þessar deiluskipulagsbreytingar sem hafa verið núna síðast bara við Asparskóga, nýtt skipulag. Hvort við ætlum alltaf að vera í því bara að breyta skipulögum þegar fyrirspurnir koma inn. Þannig að ég allavega mjög hugsi yfir því og hvort það sé eðlilegt og mitt svar nei við því. Ég hef sagt líka á þessu vettvangi að hér eru menn komnir með bakið upp við vegg og vilja ráðast í þessar framkvæmdir af því að þær eru mögulega metnar ódýrari og halda svo áfram leiðina upp með skógræktinni. Sjálfstæðisflokkurinn lagði til og lagði ríka áherslu á það í síðustu fjárhagsáætlanagerð að það eru teknir frá fjármunir í gatnagerð í Skógarhverfi og það var samþykkt og þeir peningar hafa væntanlega ekki farið þá í þær framkvæmdir af því það hefur að mér veitandi ekki verið kosta til neins í því. Mér langar náttúrulega rosalega mikið að tjá mig þetta græna bókhald. Formann skipulags- og umhverfisráðs en ætla að láta það ógert að svo komnu máli. Þannig að ég segi afstöðu mína í þessu máli vera á það leið að ég mun ekki kjósa með þessu. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið þá aftur laust undir 7. fundalið ef að einhver vill grípa það. Það gerir enginn vart við sig, þannig að við förum þá í afgreiðslu. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir biður orðið. Gjörðu svo vel, Sandra. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég fór yfir það áðan undir lið 6 að við sjálfstæðismenn værum kannski ekki alveg einhuga í öllum þessum skipulagsbreytingum og mér finnst í rauninni þær breytingar sem verið að gera á íbúðabyggðinni jákvæðar og mun í rauninni styðja þá deiliskipulagsbreytingu
þó að ég hafi eins og verið algjörlega mótfallin því að fella út hótelreitin og þess vegna sat ég hjá við í rauninni afgreiðslu aðalskipulagsins og greiddi atkvæði á móti þá deiliskipulagstillögu hótelreitin. Þannig að ég vildi bara svona skýra mína afstöðu í málinu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Eru fleiri sem að vilja tjá sig 7. fundarlið deiliskipulags skógahverfis áfanga 3? Það er enginn sem biður orðið, þannig að við förum í afgreiðslu á þessu lið eða atkvæðagreiðslu og tillagan sem liggur fyrir þá sú að bæjarstjórn Akraness samþykki fyrirliggjandi greinargerð dagsetta 2. nóvember sem svör bæjarstjórnar við framkomnum athugasemdum. Deiliskipulagsgögn vegna skógahverfis áfanga 3A verði send Skipulagsstofnun til yfirferðar og auglýst í B-deild Stjórnartíðinda. Þeir sem samþykkja þessa tillögu eru þá beðnir að gefa merki. Það fara 7 hendur á loft og þeir sem eru á móti, það eru 2 bæjarfulltrúar sem greiða atkvæði gegn tillögunni. Tillagan er samþykkt með 7 atkvæðum gegn 2 mótatkvæðum. Og nú forseti að gera þá til er hljóðið ennþá að berast illa frá mér. Ég held að sé ekki vegna þess að ég sé svo hikandi en já, það hökti greinilega eitthvað hjá mér hljóðið. En ég ætla að gera þá tillögu núna að við tökum okkur við fundamenn tökum okkur 5 mínútna hlé bara til þess að standa aðeins upp og komum aftur að skjánum eftir 5 mínútur. Klukkan mín er núna 21:51, þannig að við stefnum á að vera komin svona 21:57, eitthvað svoleiðis. Rétt aðeins til að hlaupa.
einhverjum aðeins eftir því að allir komi inn aftur. Þetta alvöru fundur. Lengt. Hann alveg í fullri lengdafundur. Það verður ekki annað sagt. Við erum hálfnuð. Við erum hálfnuð með málafjöld. Reyndar málafjöldar, já. Það sýnist mér allir vera komnir tilbaka úr þessu örstutta fundarhléi. Ég sé ekki bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur á skjánum hjá mér. Rakel, ertu viðstödd? Já. Þá setjum við fund aftur og við vorum þá komin næst að 9. fundarlið. 9. fundarliður hefur málsnúmerið 20.08.110. Þetta deiliskipulagsbreyting Akratorgs Reits, skólabraut 19. Skipulags- og umhverfisráð samþykkti að grenndarkynna breytingu á deiliskipulagi Akratorgs Reits vegna skólabrautar 19. Breytingin felst í að skilgreina byggingarreit fyrir nýjar útitröppur og svalir á annarri hæð. Engar athugasemdir bárust og skipulags- og umhverfisráð leggur því til við bæjarstjórn að deiliskipulagsbreytingin verði samþykkt, send skipulagsstofnun og auglýsing gildistöku birt í B-deild Stjórnartíðinda. Og orðið laust þessa tillögu. Og það enginn sem biður orðið, þannig að þeir sem samþykkja þá að þessi deiliskipulagsbreyting á Akratorgs Reit verði samþykkt, send skipulagsstofnun og auglýsing gildistöku birt í B-deild Stjórnartíðinda það beðin að gefa. Og allar hendur á lofti, ekki skilja það rétt.
Já. Nei. Nei, það er ekki hendi á lofti hjá bæjarfulltrúa Einari Brandtssyni. Það eru 8 atkvæði. Er einhver á móti? Það er enginn á móti. Þannig að tillagan er samþykkt með 8 atkvæði. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson situr hjá. Þá förum við í 10. fundarlið. Hann hefur málsnúmerið 19.06.126. Jaðarsbraut 9 valir umsókn byggingarleyfi. Umsóknin var grenndarkynnt samkvæmt 1. málsgrein 44. greinar skipulagslaga númer 123 frá árinu 2010 frá 22. september til og með 22. október 2020. Engar athugasemdir bárust. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að heimila stækkun svala á Jaðarsbraut 9 samkvæmt grenndarkynningu. Og orðið er laust þessa tillögu. Það er enginn að biður orðið og þessi samþykkja þá heimild til byggingafulltrúa að veita byggingarleyfi fyrir breytingu sem felst í stækkun svala við Jaðarsbraut 9. Eru þá beðnir að gefa merki. Það eru 9 hendur á lofti. Tillagan er samþykkt með 9 atkvæðum. 11. fundarliður hefur málsnúmerið 20.07.110, Jaðarsbraut 33, umsókn byggingarleyfi. Umsóknin var grenndarkynnt samkvæmt 1. málsgrein 44. greinar skipulagslaga númer 123 frá árinu 2010 frá 22. september til og með 22. október 2020. Engar athugasemdir bárust. Skipulags- og umhverfisráð leggur því til við bæjarstjórn að heimila stækkun og breytingu á svölum á Jaðarsbraut 33 samkvæmt grenndarkynningu. Og orðið er laust þessa tillögu. Það er enginn sem að óskar eftir að ræða þetta mál. Þá bið ég þá sem samþykkja heimild til byggingafulltrúa að veita byggingarleyfi fyrir breytingu sem felst í stækkun svala við Jaðarsbraut 33 að gefa merki. Og það eru alla breytingin er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá förum við í 12. fundarlið. Þetta eru fundargerðir bæjarráðs á árinu 2020, málsnúmerið 20.01.002 og hér eru lagðar fram fundargerðir númer 3433 frá 29. október síðastliðnum og 3434 frá 5. nóvember síðastliðnum. Og orðið er laust þessar 2 fundargerðir bæjarráðs. Er einhver sem að grípa orðið? Það er enginn sem að óskar fundargerðir bæjarráðs. Þannig að þá skoðast þessar 2 fundargerðir, númer 3000, bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir biður orðið. Gjörðu svo vel, Rakel. Afsakið hvað ég var sein, forseti. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Örstutt, langar að vekja athygli á máli númer 10 í fundi frá 29. október. Suðurgötu 108, þar sem að tilboði sem barst í fasteignina var hafnað. Ég í rauninni bara fagna því að því tilboði hafi verið hafnað, af því að það hefði þá farið á svig við í rauninni þær reglur sem okkur ber að vinna eftir og þeim skilmálum sem meirihlutinn setti sér þá á fundinum þar á undan varðandi sölu þessara eignar. Og mér finnst algjörlega ótækt ef við ætlum að fara
samþykja ykkur tilboð sem koma inn til okkar í fasteignir og við erum í rauninni að fara að borga eða lána, réttara sagt, fjármuni. Þar sem að ef að viðkomandi sem að hyggst kaupa eignina ætlar að borga lítið sem ekkert út og fá að dreifa svo greiðslunum til margra mánaða. Það eru óásættanleg vinnubrögð og gæfi slæmt fordæmi fyrir okkur kjörna fulltrúa í sölu á fasteignum. Þannig að ég fegin því að kollega mínir í bæjarráði fjallist nú ekki á þetta. En hvað svo verður Suðurgötu 108, það verður kannski svolítið framtíðin að bera í skauti sér og verður okkur mikið ánægjuefni sem að sitjum í bæjarráði þegar það kemur aftur og aftur og aftur inn á borð til okkar. En það kannski segir okkur það bara að í framhaldi af umræðinu hér fyrir í dag ónýtt hús, þá kannski ættum við að horfa til þess bara að rífa þetta. En það tekur væntanlega aðra umræðu og tíma. Kannski ekkert annað í þessari fundagerð. Kannski örstutt varðandi seinni fundagerðina. Það var fundur sem tók heilan dag nánast og vorum að ræða fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 og ég var svo sem búin að gagnrýna það og fannst ekki nógu vel haldið á spilunum í þessari vinnu. Mér fannst við svolítið svelt á gögnum og ég einhvern veginn áttaði mig ekki á því að hver var að stýra þessari vinnu. Ég var fegin því að þessi fundur var fínn og fengum ný gögn inn á fundinn sem að kannski hjálpaði manni að kannski kafa aðeins ofan í hlutina betur og ætla ég að þakka embættismönnunum fyrir þá vinnu sem þeir lögðu á sig fyrir þann fund og veit ég það að fundurinn okkar á 50-daginn verður eflaust með nýrri og betri og uppfærðari gögnum og býð spennt eftir að sjá þau. Mér finnst við líka vera mjög seint á ferðinni og mér reiknast til að við séum í rauninni einhverjum 2-3 vikum og eftir áætlun með hvað við vorum í fyrra. Og það aldrei gott að vera einhvern veginn að elda skotti á sjálfu sér og að þurfa einhvern veginn að fara svo að taka ákvörðun undir pressu. En það kom allavega í ljós þarna fyrir þennan fund að útkoma sveitarfélagsins verður líklega ekki í takt við það sem að 9 mánaða uppgjörið gaf vísbendingar og erum við að fara að horfa fram á breytta sviðsmynd þar sem að halli á rekstrinum og það eflaust ýmislegt sem að skýrir það. Það er breyting á tekjum kaupstaðarins eins og svo sem hefur verið farið hans í hér á þessum fundi. COVID-innspýtingin, hún kostaði sitt og má ætla að hún sé örugglega yfir eitthvað, má reikna með hún sé eitthvað yfir 200 milljónir. Ég hef svo sem rætt það hér á þessum vettvangi að laun og launótett gjöld eitthvað sem að við höfum haft áhyggjur af og þróun þess og hlutfall þess í á móti tekjum og maður einhvern veginn upplifir það að það sé alltaf að hækka. Það var unnin ágætis vinna Það heyrist ekki, Rakel. Endalaust vesen á mér, heyrið þið núna? Já, nú heyrum við. Þetta Það alveg út af ákveðnum hluta í rauninu byrjar hann ágætis vinna átti sér stað. Já, það átti sér ágætis vinna sér stað
á síðasta kjörtímabili varðandi laun og launútgjöld og ég held að við þurfum að halda þeirri vinnu áfram. En ég hef líka áhyggjur af því að við sem kannski ekki búin að sjá fyrir endan á hvernig árið kemur til með að líta út. Það er ákveðin pottur sem heitir óvissútgjöld. Hann er tómur, launapotturinn er tómur og það á eftir að mæta eflaust einhverjum hluta ársins í honum. Kjarasamningar hafa verið kaupstaðnum mjög dýrir og fyrir yfir 100 milljóna í því einu saman og eftir að gera ráð fyrir nýjum kjarasamningum við kennara. Það var gert ráð fyrir því í fjárhagsáætlun fyrir þetta ár en það hefur bara runnið í aðra hít þar sem að búið er að semja við aðra stéttir sem að reyndust okkur kannski aðeins dýrar en við áttum von á. Þetta er allt eitthvað sem við verðum að taka með í reikningin fyrir 2021 og það er alveg ljóst að við verðum að gera einhvers konar hagræðingar kröfu og vinna einhvern veginn eftir því og sjá hvert hún leiðir okkur. Við þurfum að eiga samtal forgangsröðun í fjárfestingum og framkvæmdum, viðhaldi, en samt ekki þannig að við stígum á bremsuna. Við verðum að láta atvinnulífið einhvern veginn ganga og horfa til líka stærri verkefna og þá þurfum við að spyrja okkur hvort að lántaka sé eitthvað sem við eigum að horfa til. Og það er í rauninni sá vettvangur sem við erum stödd á núna í bæjarráðinu að vega og meta. Og en ég held ég hafi þetta svo sem ekkert lengra að þessu sinni en þetta lýsir svona kannski þeim áhyggjum sem ég hef og kannski stöðunni í fjárhagsáætlunarvinnunni en ég veit það að við fáum þá frekari gögn í hendurnar fyrir fimmtudaginn og bíð ég bara spennt eftir þeim. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið er þá laust fundargerðir bæjarráðs og bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir við orðið. Gjörðu svo vel, Elsa Lára. Takk fyrir forseti. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða ef einhverjir eru þarna ennþá. Heyrðu, já, það liggja hér 2 fundargerðir bæjarráðs undir fundinum sem eru hér lagðar fram og kannski stóra málið úr þessum 2 fundum sem ræðir er eins og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á fjárhagsáætlanagerðin. Það er alveg rétt sem að framkemur í máli bæjarfulltrúans að við erum það bil 2 vikum seinna á ferðinni með áætlanagerðina en það er hins vegar þannig að það er búið að vera mikið álag á hinum ýmsu sviðum kaupstaðarins undanfarið meðal annars vegna COVID og annarra þátta sem hafa vissulega sett strik á starfsemina og já. Við áttum mjög góðan fund síðastliðinn 50 daga eins og bæjarfulltrúi fór yfir og það er þá fundur frá 5. nóvember, fundur bæjarráðs og fengum mjög góða yfirferð frá starfsmönnum bæjarins sem að þessum málum koma, hvað var það fjárhagsstöðuna. Það kom auðvitað, þau gögnin sýndu okkur fram á það að það er talsvert gat milli sem við þurfum að brúa með einhverjum hætti. Það var tekin ákvörðun það á þessum fundi bæjarráðs að setja fram ákveðna hagræðingarkröfu og skoða aðra liði jafnframt eins og gjöld bæjarins og annað slíkt og gæta þannig við værum að svona hafa þetta jafnvægi milli tekna og gjalda og ná þannig áætluninni saman. Það er fyrirhugaður fundur aftur, það verður fundur aftur á fimmtudaginn
Og nú eftir ákvörðun síðasta bæjarráðsfundar þá veit ég að það búið að eiga sér mikil vinna. Ég veit að það var unnið alla síðustu helgi út frá þeim ákvörðun sem við bæjarfulltrúar tókum. Unnið öll síðasta helgi og við búið að vera að funda stíft núna í dag og í gær í stofnunum bæjarins og öðru slíku til að það sem allir að leggjast eitt að reyna að skoða hvernig hægt að og hversu langt hægt að ganga. Þannig að það hefur jafnframt borist til okkar upplýsingar okkar í bæjarráði, við sitjum í bæjarráði, að jafnvel getið orðið svo að einhver gögn muni berast til okkar inni á fundi bæjarráðs og því verði ekki hægt að taka endalega ákvörðun þær tillögur sem þar liggja og við þurfum þá aukafund bæjarráðs annað hvort á föstudag helgina næstu eða mánudag. Því að vissulega stjórnum við ferðinni við sem erum bæjarfulltrúar í þessum málum og þurfum tækifæri og tíma til að fara tilbaka í okkar baklönd, til okkar fólk sem situr með okkur í þessum málum og eiga samtöl. Hvar er ég hérna? Það er jafnframt sem kom fram í máli bæjarfulltrúar Rakelar Óskarsdóttur að COVID hefur haft áhrif. Í vor, þegar við vorum í fyrstu bylgju, þessa ömurlegu stöðu sem bara heimsbyggðin er í, að þá fórum við og lögðum fram aðgerðaráætlun. Aðgerðaráætlun sem miðaði að því að vernda hér bæði heimili og fyrirtæki og við vorum öll í bæjarstjórn sem samþykktum þetta og allavega í minni ræðu þá fór ég yfir það að vissilega myndi þetta jafnvel hafa þau áhrif að við myndum jafnvel standa ekki jafnvel eða þetta er jafnvel lakari rekstrarafkoma vegna þessara aðgerða því við kusum það að standa með fyrirtækjum og heimilum í samfélaginu okkar í gegnum þetta. Þegar við vorum á þessum tíma, þá var gerð næmnisgreining og ég ætla ekki að bara þakka fyrir hana enn og aftur, við gerum oft innanhúsgrín, en þetta var góð greining. Það var gerð næmnisgreining sem að bæjarstjóri gerði, sem var byggð á bjartsýnni spá rekstrarniðurstöðu, miðspá og svartsýnni spá. Og bæjarstjóri kannski leiðrétti mig ef ég er ekki að fara með rétt mál en þegar ég var að rýna þessi gögn núna bara þá sýnist mér að 6 mánuð uppgjöri sem þar höfum við verið svona mitt á milli bjartsýnna spáar og miðspár með okkar uppgjör en bjartsýnna spáin hún var að sýna rekstrarniðurstöðu upp á 13 milljónir, miðspá neikvæð rekstrarniðurstöðu upp á 127 og svartsýn upp á neikvæð upp á 240. Við fórum í auka uppgjör á milli 6 mánuð uppgjörs og 9 mánuð uppgjörs og það uppgjör var mjög nálagt miðspá þessara næmnisgreiningar og 9 mánaða uppgjörið því fylgdi þetta sem við fórum yfir á fundi okkar hér fyrr í kvöld eða dag það að nýju staðgreiðsluáætlun frá sambandinu sem er að skila okkur minni tekjum og framlögum jöfnunarsjóðs sem eru líka að skila okkur minna og arði frá arði af eignarhlutum sem eru að skila okkur meiri tekjum ef við horfum á heildina. Þannig að í rauninni áhrif þessara þátta þýða það í 9 mánuð uppgjörinni að ef við værum bara að horfa á A-hlutan þá værum við með rekstrarniðurstöðu upp á jákvæð upp á 36 milljónir en þegar við horfum á samstæðuna þá er hún jákvæð 9 milljónir. Þannig að við eigum eftir að sjá hvernig árið endar. Við stöndum þetta frammi fyrir verkefni í fjárhagsáætlanagerðinni sem að er krefjandi en þannig eru bara ýmis verkefni og þannig að það verður bara gaman og sprettur framundan hjá okkur. Auðvitað aldrei gott að þurfa að vinna hlutina
á svona miklum hraða en við getum það og höfum sýnt það að það verður ekki mikið mál fyrir okkur og hvort við náum saman í þeim samtölum sem eiga eftir að vera forgangsröðun í fjárfesting og framkvæmdaáætlunum eða öðru slíku það eftir að koma í ljós en við tökum samtalið og ég hlakka til. Þannig að já, heyrist ekkert í mér. Ok, gott, jú. Jú, það heyrist í þér. Þannig að já, þetta það eru ærin verkefnin og ég hlakka bara til að vera í þeim með ykkur. Sjáum hvert það leiðir okkur. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð bæjarráðs? Svo ekki. Og það er númer 3433 og 3434 lagðar fram. Við förum í 13. fundarlið sem fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2020, málsnúmer 20.01.003. Og já, ég eitthvað dett út enn einu sinni? Ég þarf greinilega eitthvað að láta athuga hjá mér netið. Heyrist í mig núna? Já, nú heyrist. Við erum komin í 13. fundarlið, fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs, 138. fundargerð frá 4. nóvember síðastliðnum lögð fram og orðið laust þessa fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs. Það enginn sem að biður orðið, þessi fundargerð telst þá lögð fram. 14. mál á dagskrá fundargerðir skóla- og frístundaráðs 01.004, lögð fram 147. fundargerð frá 4. nóvember síðastliðnum og orðið laust fundargerð skóla- og frístundaráðs. Og já, Kristinn Sveinsson bað víst orðið undir síðasta fundarlið. Og í ljósi þess að við erum hérna á neti og netið greinilega sérstaklega hægt hjá mér, þá bökkum við bara. Og ég veiti Kristni Halli Sveinsinni bæjarfulltrúa orðið undir 13. fundarlið. Fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar aðrir sem á hlýða. Ég ætla bara að minnast á lið 2 og 3, tökum við kannski bara, nei, lið 3 og 4, fyrirgeðu. Lið 3 er sem sagt staða barnaverndar á Akranesi. Það stöðu búið að vera talsverð fjölgun á barnaverndarmálum og við höfum lögðum til í ráðinu að það yrði bætt í starfsmanni vegna þess að álag á starfsmann núna sem eru í barnavernd er mikið og suma jafnvel helmingi mikið. Þannig að ég ætla bara að minnast á þetta og síðan annað sem liður 4 að fjárhagsaðstoð hefur verið og stöður uppleið allt árið og við þurfum að gera sem sagt horfast í augu við það í fjárhagsáætlunargerð að það eru menn glíma við vandamál vegna atvinnuleysis og við munum fá fleiri beiðnir þar nema að það verður hröðbreyting í betri átt. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Takk. Takk fyrir. Fulltrúi Kristinn Halli Sveinsson. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs? Svo ekki og þá förum við í næsta fundarlið sem 14. fundarliður fundargerð skóla- og frístundaráðs og lögði fram 147. fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 4. nóvember síðastliðnum og orðið þá laust
þessa fundargerð skóla- og frístundaráðs og það er enginn sem kveður sér hljóðsum. Nema netið sé ennþá svona óbóðslega hægt hjá mér. En 147. fundargerð skóla- og frístundaráðs er þá hér með lögð fram. 15. fundarliður, málsnúmeri 20.01.005, fundargerð skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2020 og við leggjum hér fram 178. fundargerð frá 27. október síðastliðnum og 179. fundargerð frá 2. nóvember síðastliðnum. Þessar tvær fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs eru hér lagðar fram og orðið er laust þær. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, enda mörg skipulagsmál búin að vera á dagskrá fundarins hingað til og þessar tvær fundargerðir teljast þá hér með lagðar fram til kynningar. 16. fundarliður, málsnúmeri 20.02.057. Þetta eru fundargerðir og tilkynningar frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga á árinu 2020 og lögði fram fundargerð stjórnar sambandsins nr. 890 frá 30. október síðastliðnum og orðið er laust þessa fundargerð stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Það er enginn sem biður orðið, þannig að þessi fundargerð er þá hér með lögð fram til kynningar. Fleira er ekki á dagskrá þessa fundar. Ég þakka bæjarfulltrúum og fundarmönnum öllum fyrir góða og þétta fundarsetu, líflegar umræður og eins og komið hefur fram að þá eru ærin verkefni sem að bíða okkar í nánustu framtíð núna þegar við siglum inn í fjárhagsáætlunargerð fyrir næsta ár. Þannig að kærar þakkir fyrir fundinn, ég segi þessum fundi slitið.